All over Samoa. Waule ne yo kasputi alu. Awal suwi alingila ule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela
Olo mai si pokamani o le kalesia PIPC mai o tara ina ua tulai maritato taimi 5 minuti o te aile tulai 5 tautua le radio Samoa su 5 iwa toru a mo le piapi la sa ya mispo la sa mo ne po masina su tasi o le lua oru fa la storo november le utanto yai mo lu lamba bi inga o le tua ila na po fa so i for to so i for wala tanto ma puta i lungo pe mga ngale ea ma no fo lau pa tai fa ma losi ta po inga le nei so tu fita fa o mafa fa le nganga bi ia neri mori fa ma no fa tai la finga no stofi ia me sport penaina o la unga nei aso for atu mutana ia tu ia wala mani nganga mo i mo ma no fa tai ia no mana le o po le tua ia mtato fi tali o tap sai nai lo to so fo mo tanto wala fa le nganga ia le wo mai for tai mo por kamera fionga lawyer fa tu ia lo ia li o linda woodruff ia le vo pat mai pe la va nga ia au si le fir maro le tato tuno te le por kamera le lava wa kama mai ia famlianga le mo tato ia me se lava uni fa lu pesasi la posto langa mata o le lava tal no lo ia man lama tu langa fo le mata o pu tonu o fio anga mana fanga tonu e kalesia me so tonu na yo tato ainga I moto malawa e fo ia mata o pu e le tau no o le court ia so ala pule lava itua ia ona umale mare manaia matango fie leise tu pe alwai leise petenga ia na fie mo lima va tasi wa le so ala pule lungo le nga ke sia ia mau ai per fo longa fie ia mtato bi ai per tua ia le pat mai le fianga le lo ia le ua ia li o lento ia ver pata wa le ona fai ma fonga ta model purenga le radio Samoa le atoro tanto no le ofenga me to fio le tua ia mai se ona yo tato tu asinsino lo apena lava na maua mai le proclame o linda o forovan pata la patu i la ofionga loia e pata la fatu lo ofionga taito fata lo fatu foi le pa ia mal malu Samoa lo fa fonga mai le ne fiafi tato te vi ia pel tato tama o langi ona olana pule fa soi fo malana pui puinga malona lofa fal tama wala fo yon tato to e mawale ne ya vanoa faftai mo le vanoa e monia au e te nane lava ye fo ni stutuangia ai fata waina lava lo tam fai atu male nganga lava o ta leni na mayele li et tau lava o fitu fa yai tato ia ona mawaila ia ole ola te alofani mafsoso ani leisi nia lava o ia o ta po kalamel vai sunei o mea tau a soifua malolo ina I fale mai ia awa olo tele lava ia fasalonga nei vai tau e fasalau mai ai sala ta mai nei foi ona fasalau mai vai sunte nei fapea ia ole wasui ia teine teine mai isi atunu o le fo ila wa faali ele malili oni mai pama tangata fenga luenga tunu falmai ona fa pe e fa onga e teine na mai pafo fo ia la to wanga ngana ai fa mai ia tawana fa onga pele ingilisi malengana pe tania ia malamlama ia e moni fo si tu ai ai lava wa pela ta por kalamel vai sunei e fa manatu mai fo ia le mta opuna al met tupui I tatu tangata nei vai tau o meta fale mai ma meta soi fo maloloina ia e susuatu e fisoso ini fisoso ani pia maua wa e fainga ta tele ona mua e watu po wa umani taimi me fa pena what the wine haven't made ton au le tella po me fangata ele ngata tato tangata taito ai o fo I lo wa tangata e te nane lava wa wole lo ia na so na o fai lava I fo mai e a mai awa ia na telefo ia na I fa fita uli ia so I fo malolo ina so te tangata nei tau tanga ia e faiala o te tau mawhai lava e mai o records po ile mai falma ia na manu fo ila lo ia lo o tau mawhai na o mai si records mai falma e se me na tu si ai le specialist
ma me na faia o wa aia a o le me la na pe ala wo mata ala ya ono me fo le tupu sa tupu lo tai tangata ma lo tai soi fu ma lo ina o tu sulu mai la o tatu tangata e tele lava ai ele o sa o ila o vai ia me lai na fa ia e fo mai ma fal mai ai le o au se fo mai ya ai pau me ia o te tautalai o me o la o te iloa awa o fo mai e yele tu la fono e vai e la patia ai ia tiu te o fo mai mia mala mai o tatu tangata o le Health Practitioners Competence Assurance Act o le lua o tolu e fa patino lava ia mo fo mai a wale puinga o lo tangata lava i tonu se tatu o tunu o lo susulu ia i fo mai a le mela le tateilo o le susulu mai na i o tatu tangata wa yeini a me tau mai fo i wa ele o fia iai au le tele lava o tatu tangata e susulu mai e tele lava e o tangata i fale mai le middle moor po South Auckland ia na o mai lea ai le fa pela na middle moor wai tu sa po South Auckland o isi foi mai e foi e refer mai pe pasino i le Auckland Hospital ia na o mai la ia fa matala mai o fai atu vai ele o au se fo mai paule me o leo te iloa tiute e te tau na fai e fo mai wai pe ia fo mai o lo ia foi e tiute e foi mato a ia te tau e te tau e a ia te tau e te tau na au mai uma ia fa matalanga il tangata mai le sa lumol fo mai a waring na ina se mea wa anga ia e pe la fo e pe o le alu fo e loia a le malama le loia na fese ta ila i o le fainga ia o le mea lava la na te whanga ina e fo e ta italinga na fa pela ia fo i tangata e complain pe fa wo fa se ai le so se iete alo ia fa pe ele o le tautala lo ia le ai a te tautala fo i fa alo fa sa mo fo i nai fa lau tele tua ia na umai fo la ia fa pe le ai mau tele mal tala fa mai ele lo ia o le me ala na e pe ala o me ia o le fo ma o le tele o tatu tangata i sulu mai o me e na oa i fale mai pe na faini ta tonga e pe fo si o ita tangata e pe na auta na o mawaina ia o records missing to sia is a specialist ia na o walu vili rola ia o walu fa sa o fa to able to sia le mele ave ese mai to records mele ai se wa uma na failo ta tonga le mta upule ale wa to tu si la lo to records le ai ta ona fa se ta tonga le mele ia o fai atu a le fa sa auto record ai te tu lo la va te o ta mata pongia pe tu pu se me se fa la vela de fo ilele ai te I wo to e fai ese me ia ta ita ta lo le record le ia ole ala na o mai lo tatu tangata o iai lava ele fa peto tele ai o iai susulu mai I metau fale mai ma fa mai ia o mele na walu fu mai pena walu fale mai ai o ele o le lava ia na fisili lola ia o fisili lava o le ale tala o na fa il fo mai ia o le astala mai el fo mai o le tele lava fo mai ma mea ia records fo ia fai o se sina il fale mai e a mai ia I tusinga ta tele malama mo ia le la ta ngana peritania mai o le ta ta telo o le tele ta tele lo fai tau tele ia tusinga fo mai manteine fo mai awa o lai lo e la to me tau fo mai
matusi lalo le ngangana fa afo mai ai le lo eta itane e mai ya o le ala o la o fa tuanga la vale telo tatu tangata nei e mawali me na tama wai fo ita o le a fai ai a foi ai le o e sau i tua mai se fata ita inga a fai o se si wa ave le fale mai ia na la tu le ta oto wa awale io se fo mai ai le mala malama awa ana o le no fole le fo ma vai ata ita mata upu e fa penei vote e fa se to tonga e se me bo umana ta fai pong sa ya io wa ia na o tato vola se tawon tato pata wa awa a fai ai to fa se operation wa umana fai ia ele fai ele fo ma ele na ele specialist pa avita ele fal mai e fai tangata la ele fal mai ia ona te ila i o tu pusa fa la wa o ti fa fo sei fa pe vo le fal mai we did all we can ai le lo o lai to tonu record me se o le ala la le o la ta fa tuanga yo tato tangata man tua le health practitioners competence assurance act ole ese le fa ta wa ina upuna o upu ia le ia le faingo nga luenga ma ia fa tua ina nga luenga fo mai ia I lalo tu la fono na o la fa tuanga I tatu tangata awale io ele imala malama I se mea laila a fai wa o isi o mantua fo e o le fo wa telefo mai mai fafo fo mai tu lo la o tangata mai isi atunu e intia ma tengi fo mai fo ia e fenga ta fo fo ia fesuia inga o ngana e mo fo leila to fa peritania English language ia ai ese fo ia la tofa a winga ina o upu e tau tala tuale patient pe a fa yelo se tangata mai le tunu ula sa wai o le mela na e silia ya ona fa ta waina awa e tele ta o matula fono e a foi e a fa ina io tatu tata o le me silion sawa a fai ona fai se ta otonga o se tangata se fare mai o la fa tuanga e saulo itua ave sau talo sanga e mai uma itua records ia awale ave na o lo fo mai wa lazy me o lo fo mai tu lo la o telefo ya fo mai ia te loa o fo mai saina e se foi la tu singa mo o isi na koleni ni sila ai a mai pepa kwale malama e fale malama wa tele lo pole alto nga English we tate vai ai silile a mai o pepa o boa o le mele o te fai e a mai pepa o tango le leila va fai tau ia ai fo ini me o tele o mala mai o vili rola o fo mai o le ale upule o le ia tele na o loa ia malisi me ia voleva foi no o fo mai ia e tasi o to teach for ali tasi fo mai e pe o le mele ai ina te loa lava ai se me fa le tonu e bili mai ata o mai o isi fo mai lata mai e fo mai fo e o ie tatu tangata e le fa patino mo lau patient le tasi ia e telefo mai tu tonu o se office o fo io fo mai pe tonu o firma ai a mai reko te le ele fainga tana malama io ai sili lavale a mai o records ma ile fale mai ai mai se foi tato pe aventanga tamatua I tutonu man tua ia o tato wola fa tawo ina a pai o to fa na on tanga tamatua tato watunu o la fa tuanga lava bili lo ile fa saini le ia le afoi ia le tangata matua na I tutonu o fale mai ai ave se talo sanga I lau I tutonu
falmai e mai record na vai lo se fai le tu le ai ma fai tau le a le malama sili to po mai awa ele ya tu sape fa pe fo mai ia na ile ia fo si fa pe fa fena fai na me le au sana tavalea ia ele ai sili malama ilo amai o me se o isi mea o iai ia to ai nga fuala au ma to nga vai foilea ele tauna inuina e tangata uma iai lava tangata iai allergies po me fo ie vave ele tawai ona faonga ele na tangata ia me ia ni fuala au e mai se fata inga mantua foi fuala au foi e fai mai ele le iai ia ni mai vave foi le penicillin e fai mai ia wo lo la vai o mai lo le penicillin o ele te tawona o winuinga awa maneso ia tulo lava lo tatino ia o te fai le foma io awale mai le o allergic o le tsauna mai se penicillin ia o le sila fa tuanga na io tatu tangata awa o mea ia wa ofisilia tuai nei fo mai mo tatu tangata i susulu mai ia te ulu tūlanga whalo ia ona ni me wale sa ona whai fo mai tutonu whale mai ia na o whai lole ila lolo tūlafono e mai uma pepa mai loa pepa o whai tawina o mawaina ni me leo sa ona whai po ni me o tele o mala mai po ni me wa double up fo lele wa whai alua whai tolu ia na ofisili lola ia li tangata ena eta ua i fo mai mea o le ale mea i o le tele ai i o mai ia ai tatele i loa wa tele i whaalongo ia li terminal wal fo mai pe moni na tautal sa o le fo mai pele ai tele au tato tangata e whai mai lol fo mai ia i whapea ia o la e lau te lol me whai e mantua o fo mai o tangata o lo fo ia e lau te e le whapea e mo e bo umana koleni e peila o lo ia ma tatou uma pe ese tā leni ai o le mea te tawa na tatou whao tiu te lava o tatou mamai o le sa ili o mea e te tawa na tatou ta ua i fo mai a tato wo se fale mai pe o se ini pe o foi i se practice ni fo mai masani na e alu ye a la tu wo sui le fo mai o lo tiu te o le ta mai o le ta yai i le fo mai ia ni mea le ta ona e inuina i o tonga na fai ma me fa pena wa le tele mea ia o isi mea tupu mai ia wata watu na fai mai ia li tangata Samoa ele ai ele i longo ina to le fo mai le mele ia ai na tau ma fai foila ia fai tau ia pepa ia na au mai pe a fai na au mai ni pepa e fai ngata ona ta malama i tu singa fo mai e te ele pela fo mai e fai lo ia e fe lo ia mai sa lo ia tu i fa matinonga a wai malama lo ia i le fa ta wa ina o le malama i upula e fa onga ai ele fa pela o fa atu a me o lo ia uma fa pena ele ai a lo te ita tangata e fa pena ai e fo yani upu e a mai i meta uloia o te iloa ele whaanga ina ia so uma o ni upu fo ia na mai le amatanga lava o meta utulafono ia tatitangwa asu e se le winga ia tu sia lo i lalo ia mala mai la ka client ma fa pena foi mataita me ia o te vai fo mai le fa pena fenga nga fo mai na tu sia lalo me lai mala mai fo mai ai le fa mala mai nei i tangata ai mana tu ele o le fo mai ia o le tato wola e ala no fo mai o le fiola umi ai le anga le fo mai ai le mawai se ia o le mela na o le tupu mai le i le vai taule nei le telo tato tangata mai sa tangata matutua le wata i loa fo me ia tupu tonu fala mai wa lai ona ta o ta por kalame
le nei taito le whaatawa ina o le tau umalava i fo mai mena tutupu a o la o lava whautuanga tusi lalo, tusi sapati pepa. Ona avelea, ai fai sau kopie u, a fai mele fo mai e tele ita wina atu. A lai e te ilona e tusia, na fai la ia ai ale aso lena o avatua ile pepa ia oe. Lena tusi umatu ai lalo me le tauna o winwina, mani mena, mani tonga na o na o ia ili taimi o mawai, me fa pena. Ia, na umaloa lea, o la whawhautuanga. O le whai iai au mai pepa o le whale mai pe a whai na e tutono o whale mai. A whai whai e mai se me mai lau fō mai. Ai mai se a wasuili fō mai. Pe a elu i tutono o se whale mai e sui. Au mai ni records. O na tuule i tutono o se whaila. A walo soi fua maluro ina. O na o lewa o uloa me na whai i o tātou tangata o loko mawhatia, i o tātou tangata le nei vai tau, o na le saoma le lei o whainga, e le whape o so na whai e fō mai, o le whainga ana o lātou ngā ruenga, a ia whai le tātou tiute, tiute o tātou, ia mamai, ma tātou a inga a whai fo o mātua, ia tiute o tātou whanau, o lo soani i mātua, e au mai uma me whapea o na tula ia se toe se me tupu mai a lai sa o le leile lungo o me a ilole avatu finau ia e o tilava tangata o lai tau sue po fele le polale me na o iai ai a mai pe par far mai e te le lo fai tau le tele o me lai tusi ai mani foi e tusi pupu e fo mai wala i lo la to ia e malama mai la to ai le malama ta o wata te le lo po le wingo le TST o me fa pena ia lai lo fo mai ia i o le ala na le ta fa pe to Samoa o no le o tele foi me tupu yo ta tu tangata ma o ta o foi no lava si o tangata fa ta va na wai foi me papia ia fautua tu lava ia fa nga ta to wai ya tau e fisilingia ai a fai ai musu e mai i record ia na ola ia se lo ia mai la ro tu la fono le Official Information Act e ma fai ai ona talo sanga e mai pepa e ala na mai pepa e le fa pe o le su lo maso salo le ai e tasilo vola uma le ola e ala na o le falmai o le oe e se po fo oi ai le fa pe o le o atu ai te iwa o tupu ai ni fa le vela ve tal wai le se o me lai fai ia fo mai o tangata ola foi ia au le telo New Zealand ne vai tau o tele la vai fo mai ese mai fo I papo ia wole ngata lai ile tusi le mala mai tangata tusi nga fo mai ale tele o tangata mai fa fo le paingata ia nei rola to tusi nga la e tusi mai ai si lava ona pai ia an ai la se me tupu e fai ngo fie lava ona ba a inga fai I fa nau ia o pepa ia o mena tupu le mai fasino ia le mela e te wai a tupu e se fa le lave pe te matapongia tu lo lava po o tupu fa la fa le tono ia lo soifua a lai lo ele a inga le lai lo e la fa na uma lo a inga le mela e tu wai we kotia e ave le fa le mai ma fina wai I me te tawana fai ate oi ona o la ye tu la fono pe ona o ta o le Health Practitioners Act e ma fai fo I ona amo musu e a mai ya te oe records ia ona suele se lo ia vave altu se lo ia e mai la Official Information Act ia mata upu au leisi la fautuanga le umalta por kalame wo mo fulta taimi ia a mai ele o malama oi tu singa fisili la fo mai fisili lo le fo mai avel email le fo mai mana ia le fai tu singa lo tal no tu lo wa tal no fo le ngutu wa atal no ia na se mai fo le o se tala
ai pe le malama o ala te yo ia ai silia le email ia il fo mai pe famol mole o vai le record le mai fal mai o te le malama ai mfaina email mai ta mai le wingol mele ia na te fo le tu no faila ia taito se ta telefa peta te vai maulalo yo ta tangata e va e pe ia se fa te bunga e ta telefa to nuina ia o ta tangata o le fiso ani lava ona o me ia ta te ro o le tupu tai ma lo pa tai ya sa so no ne fia fia long fa tuina lamba pa ponga malo se ta tu no o linda ele Tanoa fa il fo ia mai sol fa malam la mai no ni ta upu ma tango pe vor ta upu ne fia fia mai se lamba o meu o tutupu mai le va o matua ma me fo ma ia me se vore nga te dia so se silama taluai ono ele o mana malama ala fai pongi sa le lavo manino ma tole vai wa te no ele lilo mana malama ia ai te le I tu ur fo ma I e fo tu langa pe on ta pena o mau fa spepa tu silalo o ame te le mo mia o a el mele tu ma me ton fai to e photocopy la ia pe on sa no linda kipi a le si copinga po ani pe fe tupu malai tu le vai po ma e toi fa ani uma ia lau lau faspet pale e toi ta uma la ba ia me uma na e le fia ia ma me e te le fina ngano e fa tonu ina na lai te man la mai isi tu langa uma e pe fo na e tal no fo ni se fo mai sa va pe na ona sa wai se wa ingam tu langa pe na ai awani fai pong sa po le tu lo pe la man sa no linta e le o fa tonu ina lo to pa ia mo to manu ia le lava tau ma fai lava se le e ngata ai le tau tua fo ia o Linda ma Collins o na ua inga mlai o la ua ano fo ia o lo nganu rui uma whano ia o lo suru wha ia tua emtang sana malo tātou tunu ai wha manu lu fo malo tunu e le malu pere tai te mi umo a fo tai me tau no to fo e wha pena lava ai a mau pere to o vai o le o saim tu langa pena wha mana malama loia o lama loia o Linda po la tu langa I awane I babele sa I o la ngona e ngoto ai mele lei o Linda ai fa lama mai on sai si fa lama mai loia e te ruo po I le tu langa o la muta upu po alama po fo mai po nisi po tu langa po sori tu la fo manisi mele bao ainga e ka le sia moto mana a lua mana malama fa mai ne loia e te leo lua opon sa po ai lava tupu mai ai e te lua mar fia e uma po lua so to ana ngono lo fia o mai se tani fia ai na le manino le mator vai tu nga uma ia pe on fa ponga nei a fia po tu langa le bao o fo mai matato e te mitato te o tuanga le o tu a mai le vai ai le vai le sta una mai o ese vola se mai pe ale por tu no e poto tau tai se na tu iam e ai por esa ser fo mai e tala se mai vai pe bon fa manatu atu e le la bertanga I aron fa nau leo e ave matua po le fo la ule ma sani na mai ai e te sira tu lo e mai e se ale le ngona sa wel fo e ta o te le lopsili e man lama o e lea e te alu e ave lo tina te alu e ave lo tama o an pepe o le si taimi e fai fo si pai e o aron fa nau ngale o kwa pa o me o fia mai o vai la o ma sanga fa pe o vai ai le rola se mai fo mai pe se mai fa masi po le atu lang fa pe o la sa o mai le fo mai ai se de kemisi le kai mi le kana mai vai e ta ua tele pe on fa me o linda o le siaki o me uma e uma lo so fia lo te mafia fia lo te na ai pa ye tu lo le ngana van fa fonga tu no e siaki fa la o se o mam se o tira pa wal me la mang o ngon ka un o le fale ia la fa la au le le pu vai le ka uma fa ro ana ma ko le fa la unga ka fa mai ya pe tu lang pe na le na tano ne ia le loia e sel ma na yo ma fo ni fe pi la fa longo ma to sa mo le tu no pele awani o tato no fo ai io e pela ma tala no atu idea vai aso ele lele tatalo da toma matala pelo papel tani vole so okay be alert stay alert absolutely pe tu langa va pena ele anga tato tato mo e tatalo e ka ko fa vai ai a tatalo matala e umolo waso eselo fi mai ame vi inga le tua Olinda
ber fa tau ba una fa ma fonga tau mo le radio Samoa le a toro tanto to no la penga to fio lo talo to mo o lua ma Collins ma no falo ia fa tu mo pele utu ia mo pe le me ano fa le li o poto manga ba o fa penga i o lua le tu la tu ia ya me sul fa ia to mano le tu ia ma pe lo to matala fa ma nai ia pe la mo nai tala no fa ma oni o le me ta o le i le ba ta to mo ta to no pe la ba nga ia ia fa ma oni la ba ta o le me moni o le me silan ta o ai fa ma no fa ta por clamio lo ia fo inicio a fu fanga nefia a le fa no lo ta mi mo si ta to no ba to fa ma no ma fa tai fa nia le tu ia o lu ma Collins mo no fa no e me se la ba ta to no ma lo le tu manuia fo imano longa le fiafi manuia fo tanga o fianga ile fiafi manuia fo vai aso mo mori so fo manuia malo le tulu so fo manuia o linda ia mes fo le tau to le radio Samoa to fe lo lungo pe amo ngalo e ala lau por kalame o lo fa ponga malo ta to no ia la fo to fa mai a mai fo so no nga muri ta tau ma mai fa te te le lama Faftai lo wa fionga taito, faftai lo so animale. So animai fo e fa malama tili ta po kalame ia faftai e pe tato watunu e pe lava ona o fa tu lo watu le fa pe e fa ton wina le nei au na vai ai o le tau ma fai lava so ani atu ia mawo tato wola ma soi fo wale le lo telo tato community ya mai tu tono tato a inga mfanau ai fa tai lava e fa tawo ina nei me e sili le o mai e sa ili le so ani ala bo mo a tau mo fai mata pena uma me ai ia mawaile manuia ia o pe lava na o ta volta le ni mai le li e tau lava ona tato fa ngaina mol tato soi fola tele al termine ia lo fale tu e fa manuia la o fionga taito fa pe vol tato le tio ia fa pe fo le pa ia mal le au fa fonga le ni ile ni fiafi manuia la vai fo ia lo fale tu e pui fo ia auto fa pe fo ma o ma sia ma pana ia ai tato tu e felo el temi luma terminei ia fa so fo ina la o fionga fa pe fo pa ia malo Samoa ia manuia le vai fo so fo ia orinda lo fa tu ia lo fa tu so fo penga ia loia Partua ya lulu ya dio Linda Woodruff pe on paponga mano le tano lo so fo mnia Samoa so fo mnia loia por clame de radio Samoa nava yaso ta to dia langa le mtai to e fela idunga pe am ngalo le ta mi to lai mai lo sul to minuto ona ta no le tulai ono ta po le ono ta to sauninga no tu ta o sauninga sunga pa penga ya fa iba ala lo mare ka le sia me tisi pa kura ta o sauninga sunga pa penga ya fa iba ala lo ma le kane sia me tisi papakula pe atane tu lai ono te patalopa tu malmorta tu no te mama tina o uso mo tu papinso la mai pana wisi ta lofa lama patalopa fo i le opengalong tofia le tu manon pane ne yaso tu lai fo e for tala le su ke riso ya wan yanga mo yemo lo ma lo polopa patalopa tu ta lofa lama patalopa tu no malmano tu no ia tātou bāna mana i no whanga. Ia tātou lo tau sia pe tātou ia o lofa lo tātou tua. Ia o lo manui ai tātou o wharawan pātāra pātu. Pape po i mauta ngase i mauta malawa. Tau lio le whana wharaepu māpu sia o tau whanga mano le tunu. Ia o wharawan pātāra pātu le auso. Tina o tau whapino tuli o lātou whāsalanga. Ia o wharawan pātāra pātu tā lofa lama. Ia o lamana yalom whanau. Ia mā lor wharau bi elo tātou o tua. Tātou maua le asamo mo po nei masina lona spurtas. Lua o lua wha le stolne o novemo tātou iai. Ia msanga bi iai pelo tātou tua. Tātou muawaro tātou sād wha ingon nei tau sang. Ia tātou moe manu le hanga le lehi mai o le tapa o le langi. Tau tai pe o ia o tātou sā. Tau lau o le wha moe matu au matu bai. Ia atu le wha ingon nei tau sanga. Noni malai afe mani pōponga. Ia au alofa o lo tātou tua. Ole, tau lau mai losful minuto ona tāle o le tūlai ono, whataro watu ia li o ainga a pra amo, leo whale tango, i male ainga o lo maputa mai Amerika, ia manuia fori tā penato o tōrito sa pati a tai au, manuia fori whainga pānota Amerika le nā fo i vai aso pe au dia langa leo le matai, ia o le upulawa e, tātou te mo mea lava m tātou tala noai, tātou te le whiwhiria o ia,
o ia lava fili mai tātou. Whātaro watu ia leo ngā upu tō muri mara inga whātai tēne lava o lo maputa mai Perth i Australia. Leo ngā upu tō muri mara inga ia lo whātu mo rua mara no whaalo i Perth o lo maputa mai ai. Ameria pa moana mara la mua urintone mara vaenga ia malosi tāpo inga le nei aso whātu Ameria pa moana mara vaenga la mua urintone ia me sonu tūtua oi o lo maputa mai. Ia pena po ia umu leo mara ainga ia manola ma whaaputai maputa mai. Ia i lato umalama lunga le apia fōlinga, lunga le YouTube channel. Ia, whaatala whaataitu, ia nganga whaalono mahalo whaatu manuia lama po whanga ne fiafi. Lato lunga le awalanga i mauta malawa awal whanga ina telefoni ta ua lama no saunga le mu. Mauta malawa ta ua le mo le pasia moli. Tuli lama lo sao ia whainga le tamatau mo le angavale. Ia ne lama tanga i to ai lungo le ala matala i lungo ala e ai fa ai lo fo tula fono tato muri ta ai ia manuia i lava tato fo longa tato nga to fa unga ne tau sanga e lava maputa me ai mai fa fonga mai lo fa tau ba lo fa tele atu tare tu la yono tato saninga lotu sunga le fa penga ia pa ai ba le lua ma le galesia me tisi pa kura.
Sipang Malia le PIPC mai mintu sini Australia ina ua tulai maritanto taimi le ua tatung lama le tulai ono tatai o sauringa ne pia pisungan pa pengai ngai apa iwa le lua ma le kanisia me sisi pa kura Samoa le tunu pele smaya la pa ponga mai fa filo ai ma fan tu pa yo tantu ia tulanga ole maftanga le ne tulan fiafi ia e te tulungo lo soifu manuia langi mama ia o tō matanto so se tafore loro lang ia o lo tanto no fo ma mo wai fa tano fa to ele nei tulan fiafi so fa tamale alo malenga nga ia e manatu fo nga fa tai fa talo fo ele ninga nga fa tai ile ine sugoleli ia wao ne fiunga te to ia tu sai fu male avano o mo le nei mtanga lenga male e kalesia ia mo tantu sauninga ia peona ia ne nei fo ia sa ai manatu ia tu mai o to finngalo mo tantu fa mo ia si o tantu tapo ia tu ino tantu tua tō wivi antu i le lii, o wai le leo na whai pesenga ino tātou mutua, o wai mātango fie, e ono la vaia i le vi inga. E wha malolo ina e ia e uoloto momo, e fufusi e ia o lantou manua. Sitsi lava no tātou lii, e tele no na malosi, e le ma whaamtala ina fōi lona poto, e langolongo ina le lii e ua pōpua ngā tia, ai lafa tuina ia e wa mio leanga ia to ele si o tantu talo neli yo matu tua a wala antu la matu talo e ale lo nganga pa ia fiu mai mafta ina matu a se yo matu tapo ia te o lo matu tua ia fo ai manatu le ele nei tu la fiafi ia mai se fo ia vea le nei tapo inga ia o taimi le yo mafta ngai lungole o penga te vabe po a wala o tele vave e o aso tulanga fa pene ia tulanga tau fisota inga o mantu wala a wailo nganga pa ia fiu mai tau tulo ina mantu ili nei tapo inga amata mai umalama mo se vinga o lo mantu butua ki riso lo mantu o li mo lo mantu fa lo mantu wala a umatano tuai amen tatu vi i le pese o saunia mo tanto Oh
o le whaitawina nisi nei o whiong pa ia ano tātou tua. Mō mai le evangelia Jesu Kiriso tu si mareko. Mareko lona mata au pue sifuruma le lua. E amata le whaitau mo le whai upu e lua sifuruma le valu. Ia se whaangata mai le whai upu e tolu sifuruma le wha. Evangelia tu si mareko o lona mata au pue sifuruma le lua. Ia whaitau mo le whai upu e lua sifuruma valu ai whaamuta mai, pia whaangata mai. I le whai upu e tolu sifuruma le wha. O le whaitawina o le tusipa ia. O sau fo le tasi o le au tusi upu, o whaalongo ane ila nātu whesiri-siri. Wana iloa ua maalie ana tali atu i ante i nātu. O na whesiri mai lea o ia i ante ia. Po le whea polo inga sili i polo inga uma. Tali e tule i Jesu i ante ia. E sili le nei. Whaalongo mai a Israelue. O le li ilo uto watua, o le li e to tasi ia. Ia e alofa fo i le li ilo watua malo loto antoa, malo wanganga antoa, malo manatu antoa, malo malosi antoa. O lona lua le nei. Ia e alofa antu i le lua titua oi. Ia pei o e lava i ante oi. E lei lava se tasi a polo inga siri i nā polo inga. Ona whai mai leo le tusi upu i ante ie, maa lie a oe le awa oe. O le tonu lea ua e whetalai mai a ina. Aua, e tō tasi lava le antua. E lei lava se tasi wana o ia. Ia lofa fo i ante ia ma le noto antoa, ma le manatu antoa, ma le malosi antoa, ma lofa ie, i le la te tua oi, e pei o ia lava i ante ia. E siri lea, i taulanga mu antoa, ia ma taulanga uma. Sira fia Jesu, o tali mai o ia maleata mai, o na fetala ia tu le o ia i ante ia, e te le vava mau oe, male maa loa o le antua, talu ai, o le to e wha maa lo si stasi, e fesidi atu i ante ia. I wha manino wha maa malama, e le nganga pa ia upu ia, pe ona whaitu wina mo tātou li nei tu la fiafi. Mi ia tu mau i ante ia, o le vi ingo le wha manu, mo le wha netanga nei, maa so umalava, e wha vau, whaavau lava. Amen. Nā tātou tōi pese, i le pese usau nia mō tātou. Oh
Nga se iku tātou mawhau, e se whamalo si whaelenganga mō tātou, ia ele nei tu la fiafi, a e te u tātou te talo. Le li ero mātou tua, ua mātou wala au pēa, e lo ua nganga pa ia. Mawhutaina i mātou, i le nei lama i tūla, a o mātou tamu whai e tala noa ma whasoa, i le winga o lo whina ngalo e pe o na whaama wina matusia, e le tusipa ia. Ua mātou longona fōi, e so se teimi lava e mātou te whaitau, ma tamu whai e whaama tala le winga o lo whina ngalo, i lo mātou vai whaale tangata, ia e mātou te whaalango lango atu i anti oe, e mo waiso mātou manatu o le talo rana, whaamole mole. Ia se ia e whetalai mai, ia mo i mātou traina fōi, whina mo mātou loto, ia ina ia langona la mātou whaalongo whaale mawhau whau, ia lo whetalai mai mo i mātou, i ono ki riso lo mātou wali, mo lo mātou whaola. Amen. O se vaenga o whai upe tōlis fulwha, a tusi lesa whaita wina ma reko na mta upe sfumarelua, o lo iai se whaupure nei e whapea. E te le va mau oe male ma lo o le antua. You are not far from the kingdom of God. O le tātou matua fōrina. O lo tātou malanga whaasolo pea. I le vaita umile nei o Pentecost. I le kālena le kālesia Christiano le laula. Ma o le Pentecost o luas fulfale nei. O tātou iai le sale nei. Ia ma whaamana tuinai. Ai o le tātou matua. Fōre nā lea e pe o na whaita wina. E fia whaasoa atu ai. Ia ele nei tu la fiafi. O lo whapea mai. E te le ma mau oe. Ma le ma lo le antua. Ia se i tātou tala noa. I le tala ma reko i mea ia e pe o na whae lo mai. Whamai le tala ma reko i whaiupu amata o na mta upuru nei. E se fulma le lua. Ta ia o i se vaenga rea pe o na tātou whaita wina le nea fiafi. A o malanga whaaso solo atu Yesu. Malona au so anga i atu Jerusalema. Ai whafua se o na lolofi. Lofi ane tangata i antea. O tai o le lotu i utea. E whafita ia i o ia e fōringa sa ua ma le ita. E a fua e se tala noanga whafinau atu i antea. Ua tu fisitiri. Ma sua ina o ia ini vaenga o le taltonunga o le lotu i utea. Ma le wha moe o se au wala e mōlia ai o ia. E le tula fono. A le lotu i utea. O tangata ne. O taitai maua lunga uma ia o le lotu i utea. O le au farisaio. O le au tusi upu. Ma le au sātu kai. O tangata umanei o lo utau mawhai e whaama sino. Ma tu fesiri pea ia Yesu. Pea whape i ron taltonunga i tū maanga whai utea. Ai pea whape i foi. Lona maalamana maanga li tusi tula fono le lotu i utea. Wala to fisilingia le pule po le authority o lo ia Yesu. Ai po fea fo ia o mai le pule o lo ia ante ia. Ai mai se ai o mafuanga o to sina ai mafu fau. O le o so o ia ante ia. Mafu ai o na muli mausi usta ia ante ia. Ai mai se ai. O le mafuanga o to sina ai mafu fau o le o so o le ia ante ia. O tu ai o la tu ai. Ia ai muli antu i ante. O nisi o mafuanga, o le fina watu. Fatasi e male susu e ino Yesu, ai mai se, o fea ngai ai o ia malana ngā luenga, ia po lana misiona tala. O lona winga. O lona tamu whai tangata nei e sa ilia pele winga, o le iai o Yesu, i tonu le li o tangata, o lo o ina le tula fono, i tonu le nupa ia. Ai mai se ai o tangata nei o le au rapi. Ia po au hao le tula fono. E pupui ai tal tonunga whale lotu. O tangata i utai. Ai mai se o le wha mautuina o tū maanga whale anganu. O lo avea mata i ala e au i tangata umo le sosa iete. O na muli tai. Mai fōringa mai le manatu o tai lotu ia. O Yesu, ua avea ma whale we lawe.
Mai fōli ngai te i tu la fono le malo. Ma le lotu. Ai mai se ai. Siringi alo na mana maanga le tu la fono le. Whamela tala mareko. A o whaile whina unga lea ma le tanoanga lea. Ai o loo whaalongolongo ai se tasi fo i oli au o le tu la fono. Ma whape ifo lo na loto. E mana ia kere kari e Yesu. Tangata ia. Ma fisiri e pe o na fisiri ai. Ia e meise o mata upo le tanoanga lea o lo tanoa. Ma tu fisiri ai o ia. Ai o tangata manei e pe o na uta au e lunga. Tai o le lotu iu tei. O tangata wa o ina le lei le mata upo. O le tu la fono. O lea o lo tanoa nga ia. Whafosei o na soso atu tangata le mafisiri atu loa ia Yesu. Yesu, o fea la o tu la fono. E siri tu la fono umane. Ile, tali atu a Yesu. E ia tau wai se tasi o vaenga o le tusi o whatununga. O whaingo ina ile upu e peru o le shema. O lo tusia le tusia te te no me masani ai. Le whaalonga tangata Israel. O nisi o saunuanga tu fufonga. O lo feta lai tu sao aina tua. E wha tonu mata ia lai o langa lotu. Po o nganga tāpuai o tangata Israelu ilo nā tuutua. O tu la fono la fo ilea. Ilea wala malmafu anga lava lea na tusi ai. O lo whaai lo ai le winga o le whenga inga tausi le tua. Ma tangata o le nuu o Israelu. Ina ia soi fua maolai. Lea o lo tusia ele tusi o titiro no melo na mata upu ili ma. Alon whai upu e wha. O lo whapea mai. Israelu e. Wha longo maia. O le alii lo o tau atua. O le alii e toa tasi lava ia. Ie alofa atu i le alii lo matua. Malo loto antoa. Malo wanganga antoa. Ia malo malosi antoa. Ona toi whapopo le ia i Yesu le si vaenga lea. O le tu la fono lo tu sia le Leviticus fruiva whaipo suluvalu. Lea lo whapea mai. Ia e alofa foi i lo utua oi. O le atoanga foi lea o le tu la fono. I le tadi atu Yesu le tangata lea na fisiri. E le ngata i alofa i le antua. A ia whapena foi o na alofa i stangata. O vaenga te tele foi i e lua le tu la fono lo demand ai le exercise. Le exercise o le alofa. E le mawhai ona tu ese. E le ai. I le manatu o Yesu. E le mawhai ona alofa stangata i le antua. E au noa ma le alofa i stangata. Manatu o foi o le tangata le nei o lo tana noa ma Yesu. O ia foi o le loia o le tu la fono iutei. E le tali atu o Yesu e le o whapea o tamo whai Yesu i Yesu i le tu la fono. Ai lo winga ma le whaamtalaina o le tu la fono lea o lo tamo whai Yesu o le tana noa ma wha soa antu ai. E tali ai le fesidi e le hili lea pol tangata tusi upu lea. Ina wa uma. Ona whapea mai loa lea o le hili ili nei e lo ta ua le whai upu e tolus fulma le lua. Ma lia o e lea o a oe. O le tonu lea ua e fetalai mai ai. I le tali atu la Yesu i le tusi upu lea la o lo iei upu ia o autu i ele whasoa. I le nei tu la fiafi. E te le o vava mamau oe ma le maa lo le atua. You are not far from the kingdom of God. Soli, o oe o le tangata e poto wa e iloa le atua. E te iloa foi o no whaitau ma tu sia le tu la fono. Ai pau at whaafitau. E te le o i tutonu o le maa lo le atua. You are not in yet. E voli whaapunga fo i masa ne i kako i. Whalongolo so e so close and yet so far. Nisi o whaitau masa ne. I le whalongolongo ma le whaafo. Sa mo ma le whaafonga le nei tula fiafi. O le fisiri. O le fisiri la. E fia tala noa atuai i le nei tula fiafi. O fea o iai oe. E fitalainga le a Yesu. Where are you?
E te le o vava ma mau o e ma le malo o le antua. O le tu ia mautinoa, i le fitalenga na Yesu. E le whapea atu Yesu, o le lei, o lea ua e tutonu o le malo o le antua e le ai. Ai ua e lata, e ke le o mamao. Ua koi kiki a e iai. Ai ke le iai lama. Io nai vaenga nei, o te fia whaasoa antu ai. Lau whaafunga mai le nei tūla fiafi. Mua, e le lava lo tanto loa le tūla fono le antua. Our knowledge of God's law is not enough. E le lava lo tanto loa le tūla fono le antua. Kula fongo ia le ka kukarungo ia. Alofa i le antua. Malo tangata antua. I whapena fo ona e alofa tu is tangata. I te whingalo ma nana tua Yesu. I le lava lo kaku ulo e mea. O tangata umanei e pe ona utaua. O awa opo poto le tula fono. O kanga kai e piko ilunga ole. So sa iete po le lotu iutai. O le au farisaio. O le au tu stupu e ailan ka haka lea leang kalungo ma Yesu. Ma le au saatu koi. O tangata umanei e lo pui ma tau sia le tula fono le atua. O ilantou o whaia onga le lotu iutai. E lako ke loa le lei o na whamatala. E popoto fo le tula fono le atua. Ai, il tano mai e Yesu il tana lea. Le ai, me se tasi o tangata ia o lo ututonu o le maa lo le atua. O le tua fo ia lea i se mai tau ngatu ia. Awa o itunga ai ngā tangata nei. Ila tātou wa ai male mai tau wha ono po nei. O tangata i loa mai popoto. Popoto le tuspa ia. O le fisiri. Aisea u mafuai ono feta lai wha pe Yesu tangata nei. Po tai o le lotu iutai. Ia ka ilo. Ai moa o lava ia. Awa fo ia ese le mea leo lo tamu whai. Tangata nei e whai a Yesu. O le ita ma le le fia i a Yesu. Na mafuai ono finau. Atu i a Yesu. Na mafua ona tu fisiri ma finau ma Yesu. O nga hika ma ino i a Yesu. O se awala sa tau mo whai e sa ili se. Ma fasioti a Yesu. O le mafua anga tonu alea na mafua ai le fitalainga lea a Yesu. E wha popo. Ai maisi ai. O upu na fetalai ai le tangata lea. E te leo wawa mau oe ma le malo o le atua. O waile ma whaiunga e lofo i le kua. Pe a whai ke hika ma le lofo i le tangata. E pei o au nei. Ia sa momalau whafunga mai le nefiafi. Ua loa ne tala le leilo sila fia ma so mantu ilo. Ua matua fo le tula fono le atua ilo so i fua ma lo uola. Ai o whape fea i tātou i mea ia ua wha ilo mai. Ai whape fea mea ia o lo tutupu i nuu malala whanga i Samoa. Ai mai se o tau ma misa o lo tutupu i so se tuli manu o le larolang. O mauti noa i mea ia ma kua au ki aka kōruku la fōringi. Ia leo se tu tau whiringia. Peka ko whailoa. Api fōringa ma le social media e tumu mea ino si o le tū la fono lea. O upu ma whao punga mata ngai la lafo isa ngata i istangata. E o la fo i tutonu o mauta fono o Samoa. O lo kukupu e mea ia. Kalo whai. Ai a mata i le sauni ngā lotu le tai. A koe whaai o le sauni ngā lotu le fiafi. Ai o ilantou nei tu lou le ngutu ma le afi. O tangata o ina le leile tu spa ia. O tangata o le malo e whaalo longo uma ia i le atunu. Ai whai mai a Yesu. Mai Yesu e le o lava lo tātou loa. I le tū la fono e le tua. Ai sea. A wā wana ona tātou wālo lofa i le antua. Ai le fia ma ita ino istangata. Ioi.
O lona winga la, ua moni ma wha maoni le fitalai ngā Yesu. O kākou o tangata, e leo mamau ese mai mālo le antua. Ua kākou laka iai. Ua toi titi ia. Ai le ia vea lava i tanto. Ma tangata o le mālo le antua. Ia, whaawasenangani. I ke ua whaapesisi ua whiakua si kangakai le ai. O tu aia maanga o taimi masa uma le tanto wa ai ma le mai tau ma le whai tau. I tala noanga ma whituwha inga. Ne ngata e lunga le social media. Wha pena fo i mawhitanga whai. I te tonu ainga au lotu whale nuu po le alava. O lo wa aia ia fōlinga mata ngā le tu la whono le ne. Au ngi ngaru. E le mawhai un kāku walo lofa i lentua. Pea whai kāku ke ika istangata. Lua, e le whaasau ina i tātou, i le nao le ioe matali eina le tūla whono lentua. Agreement with God's law does not save us. O se tasi leo whaafita au leo le li tusi upu o tala lea. E le ngata e nate i loa le tūla whono lentua, ai ua ioe fo i ai. O le fisiri, o le ala alfi whaafika au leo tusi upu le. E i oe le tūla whono le tua, ai le i mawhai ona savali ai, pe sui ai o ia, palona o langa. Ia fo ia ufakasi ala uri ia. Kau mwhai asu o su e Yesu. Ise au ala palapalama le mātanga, e na ia whao oi le oti ante ia, whawhela ngai elofo ele kua, pa whekire elofo diskanga le ki lukanu. Whawhita auri na olo atangia le tangata lea, na fisiri mai Yesu. E nau lea o oina whaamata upisi siri o tula whono. Ai le fia ma le mawhai o na ola ai. O le winga fo ele o le fisiri na fisiri al tangata le ia Yesu. O le fisiri whaamaka upisi siri. E na ia whaamatala ai Yesu le winga o le tula whono. I le vāno no fwai o le tangata ma le tua. Ia ai le fia e muri ai. Ai mai se o le vāno no fwai o ia mai stangata. O le mafuanga fo ele na fetala i Yesu ma whapea atu le tangata lea. Ua e lata. I le mālo le tu, ai le ia vea lava oi ma tangata o le mālo le tu. O te manatu e leise e senga o mea ia kukupu i ma tangata ia whaingo no profession Christians. Tangata e fia e tau alanga ma fola atu le vea ma kerisiano. Ai so i fua ma ola whafolinga. I se si whapunga. E fia e fola atu ma whaelo atu. Ai ese leo langa e soi fua maulai. Toa tele nau tangata whapea lo vaia. Ai mai se lava i no whanga e tumu ai tangata. E yelo kar kunga o iso kanka ia. E maa fuona la tu whaia le maa sani lea. O ngai manga au se mea. O isi eto ai ngā kirisianu asu nei. O le tua mautinoa e tusa mao o ngā Yesu. E le ai se no fuanga o tangata whapea. E le maa loo ne tua. O le so telefoi o nisi tangata kirisianu asu nei. E wha o ngā le lotu sa ili aile ta mao a inga ma le tūlanga whae aina. Ai wha se el to tele o istangata. O le tua sitasi o whaupunga sa au wha o ngā ina fo i sitasi o whaingano tuele i mamao tu whapea. O le totele o nisi o kirisianu. Fo i lea e pepese i mea whale langi. Ai makua o ki ale o langa e soi fua maola i le laro langi. It's okay. E le aise mea o lea ngai, e pepese i mea whale langi. Ai, paulono whawhikauri, langa kako kele o le langi o le kako kele laro langi. Kako kele laro langi. Mai mau pēna whapea o kako ulai le langi, e pepese mai, okay, that's okay. Ana ngo kako le kako ngofo laro langi nei. E tu mui whawhita auri. Ma awala e whasei na ele to te aro tangata. Ni ma whasea ia kako ia. Fisiringi ai o tātou wolanga kirisiano.
e so se ngā luenga ma so se mea tātou te whai. Ai mai se ro tātou wala uino le vea o tātou, ma tangata Kirisiano le mālo le tua. I le mane nei, sau ia Yesu. O na pau wā leo le awala, come to Jesus is the only way. Sau ia Yesu. Pau wā leo le awala vea i tātou ma tangata moni o le mālo le tua. E maana i tere me tā ua ngā yoinga mō le sa whai le li tusi upo le tala lea. Na ia whetari ai ai ma Yesu. Na ia whetari ai ai ma Yesu. Pitai. Ele i lava. Na mafua ona sa ua le whisiri atu i a Yesu. Pitai. Ele i ato o tuara na vai i a Yesu lea. O lo kana ngoa ma whafsangai. O le tangata ele ngata e alofa i le antua. E usiu sta i le antua. E whape fo na alofa, o na vatele no na alofa, i so stangata. O le Yesu moni alea. O le etala noa ma le tusi upule. E le ngata e alofa i le antua. Ai alofa fo. I so stangata. Al mafua ngalenga o Yesu le santo. Ona o le alofa ina ia maua le tangata le wha o le tanga. O le malo o le antua. O le winga nao se manatu, ia e sau ia Yesu. E tātou te mawai le whaarotanga. A wā o le mea tōnua le malpunga ina mafuai, o na o Yesu le santoro. Ina ia maua so tātou le leinga o tātou o tangata o le malo le antua. Ma ia aveai tātou, ma tangata o le malo le antua. Ali e, o e la tanata, ai le ia vea lava oe, ma tangata o le malo le atua. O le se senga o le lata i a Yesu ma le vea ma tangata o le malo le atua. I le whaingo fie mai tasi ele uala. Ia e sau. O e maa ua tangata ngo salai ma ngā umia. Ne wha maanga loine le uala le nā. Whaiona vea i tātou matangata o le malo le tua. Samoa e mane whaafunga mai le nei tūla fiafi. O le wala fo le nai au na tātou ai ai a Yesu. Ina ia vea tātou matangata o le malo i antu. O le antua. Ma ai a Yesu o ia o le li whaola. O le Yesu moni lina. O le tangata i le ngata e alofa i le antua. Ai alofa fo i so stangata. A vea Yesu mo tātou whaola. O le winga moni fōre nā o le tala le lei e tātou te ngāru lue me tāpua ia. E le o mea kako keloa. Ai o le whina ngalo o le antua. Ina ia tātou talsepa ia. So i fua maonai. So ia kako kia ngau i mea le rolangi o mea. E umo mamavai atu. O le avea matangata o le malo le antua wana au Yesu ke riso i nā o lo iai. Le fia ma le oli e whawamau. Ia se toi sirisirani. O e whapena fo i antea. Po whea konga au kako ia. A wai lua ai tu ai ngā o tangata o le malo le tua. O le tangata e tūto. Ia marikangaka e kuku i whafu. A whailai te le o i tutonu o le taiminei. I le a whaina. O lo o matala pea le whai tutoa. Ina nei tātou tuai. O na leo se mea mawhai o na toi whai. O le se whamanatu whaleanganga, mwhai o na tāpena le nea fiafi rau whaafunga mai. Ai ia manuia lava singa umo toi o le nea fiafi, whapea fwoi tō whanga ma malo longa o le pō. E sa iri malo si ai mo fō whanga ma lava singa. O le vai a so fō. Anga le leile atua ma whamanuia. Ia te o tō, so se mea o tō iai. Ma tātou iai. Ile nei tu la fiafi. E soifua ona o Yesu. Se i tātou te taro. Leili alo mātou o tua. O se ngā luenga whātau wa ale o tāpena e lau whānau. Ia mo o ile nei tu la fiafi. Ia e moli ale nganga whamaloma le nganga whaaftei tele uia whātau wa o mātou tangata e taumu whai. E tau whaamatala le winga moni o lau whina ngalo e pia na whaamawina. Ma mātou whaita wina e ala e lau tu spa ia.
ia e mātou te whaalangolango fwoi ma wha moe atu i ati o ele li ie. E ala i lo nganga pa ia. Ia e maua se fso swani mo i mātou. Ia e whaaftai tele nei tula fia whira wanoa o maftanga. Ia e pe ona mātou mafutai. Ia i lungo o penga ta whailangi po a wala tele valwe wha ona po nei. Ia e pe fwore nei ofisa ma le ala leo. Ia ua mātou fiso tai e tuai. Ele nei tula fia. Whire ngata i so se tasi. O si o mātou tunu o loa au maumanu no fo i lei tū ma lei tū ia o le laro langi e whapena fo i vea maawala leli i e mātou te whesota i atua i ati oe ia lo mātou o tua mo lo mātou tel tununga o i mātou on tangata i le atu tua ia o e au le atua alofa ma le tuanga le lei ia mo i mātou whaftai lo manuia whasoa mai mo i mātou tono mātou ainga i nei mātou o mātou tua to tele o nisi i o loa afia pe i mangasi ngasi o le tino le li ia, ia e mātou te whaftai fwoi wa e tāpena fwoi a wala. Ia e whao o mai e wha mālolonga mai anti oi. Ia e mapu i eti ngā ma maftianga ma ave se ai. Ia mai o le tino lo afi ai lantou. Ia whaftai fwoi le nofo talo i lantou i maota malau mātou aina. Taro si ai whanau o lo whiangai māua o ngai le ngata fwoi lea. Ia o le tō tele o nisi o mātou o lo whiangai ma ngā luenga i tonu whalwhai ngā luenga. Ia e mai se fwoi. E o lo ngā lulue i no whanga o sulfa inga po whalemai o lo sulfa i ai tō tele o nisi o lo fia maua le tino marolo i a fianga o ngase o le tino o ia mea umalama e aona mātou whaafta iai o waile o so mātou poto ma so mātou i loa whaare tangata i afu ai a o lo wālo whaasoso mai mo i mātou i o wālai o na mātou maualo manuia ma whaasosoa ia e awala mai ere mālosi ma le soi fualelei ia mo i mātou umalama e whaaftai fwoi le nei o fisa whaasa lau, e o whaonga aine wa avea ma fistota ingo i mātou, so se tafore le rolang, i e pe fwoi na ieri nei tu la fiafi whaaftai tele, e fionga i antaitu ma, e umolo o ngā lurue, e nei o fisa whaasa lau, ina ngata fwoi lea, o lo iei fwoi isi ala leo, e se fwoi a wala wha o na pou nei, o lo ngā lurue ai nisi o tamali, o alo fwoi whanau o si o mātou tunu, i e whaaftai tele, i lea manuia, i e a wala ma, lo manuia u whaasoa mai, ia umo whai ono whaso o tai mātou i rungo le ia e pefo o na mātou o iai, ia e whaaftai tere lo manuia mano angalelei mano wanofa o mātou momo whaonga aina, ia i tonu i mātou maftanga whaale, a inga mese lava, ia o a wala o maftanga mawanoa o mafuta ia, ta mamatina mafuta fo i mātou ma whanau, ia ma lilo loa o nai o mātou, a inga o nisi o taimine lei, ia e mātou te whaso o tai ma mātou mafuta ai, ia e whasoa li tele o mea lo tutupu i lo langa ma le soi fungane, ia mese lam, ia winga fisusiu ia i lo langa, ia e peo na mātou, ia mamoli mawina, e le nei fo i vai tau le soi fuanga, ia whaaftai fo i lau tala lei ma le kalesia, i wawea mo mātou nu e mātou te, ngā lulu e matapua i ai mo oi lo mātou utua, ia whaaftai fo i le li ie, i tūlanga o whesota inga o i mātou e kalesia, i o lo mātou ngā lulu e ai, mai se foi lo o finga luanga male o ngalu lu mo to finga uma e ala i lo matu wala wina mai ate o lo matu tua ia whaaftai fo i avanoa wa e tala ma o mai mo i matu ia e ala i ta leni ma me alofa wa e tufa mai o matu whaonga aina fo ia a wala toina matu o nanga ma le tautua ia te o lo matu tua i so se vaenga so sa ieti o lo matu ngalu lu ai mai se fo tonu lau e kalesia ele li ie o mātou whaaftai fwoi, ia e si o mātou tunu o Samoa, e uia na mātou vāvāma mau, ia alo o mauawa no le lei, ia mātou te whisota, ia i mai le aso, i le aso mātou te moli mawina, mai lo mea lo tupu, anai o mātou aingo, mātou ma whāna wolo o iai, ia mai mātou wolo no nofo la vala, ia tunu mo mau, ia pe o fwoi o i mātou wolo o iai, ia ma au mau i le nei fwoi tafa o le larolangi, ia le ie, o mātou wala au mole mautinoa. O le nganga vivi ia ia ma le nganga whaaftai. Ia o le masani lea i mātou. Ai le tausi ma le wā ngāru lue mo oelo mātou tua ia i pangalea. E ia i o mātou vai inga whaaretanga tai afuai o na mātou sema o ese mai ati oelo mātou tua. Ia o mātou wala awai i ati oe whaamole mole. Se ia e whaamama, se ia e whaama ngalo i mātou. E ia i tiu te mawhaiva wai te tofi mātou te ngālu lue ai ma au nai mo oelo mātou tua. Ia o nisi fo i o taimi o mātou, ua velo mātou whātamala, ia maa wala ua le mawhai eo na whātau nuina
tofi matiu te o lo mātou wala wina ia wa isi le fia ia mea umalava o ani o mātou whaale tonu ni o mātou se ia maawala ua le mawhai ona tāpena le iai mātou ia ile maftanga ma oilo mātou tua ala ilo mātou wala wina ia o mātou wala au fo a vea ia ina maawala tu e tāpena atidi ai a le soifua malo mātou wala au na ia te oilo mātou tua mātou talo mua whaamlianga whaamanuia ialo mawhana usi o mātou tunu o lo taape i lea tafa ma lea tafa i le larolangi ai mai se ila tau o lo e whengai ma ta alonga tau avele ingoa o si o mātou tunu ia ilo wanga le leima lo wolofa maua le malosi whafo wina mai lea aso ma lea aso mofo ia menoa ia i tulanga o ta alonga ia e pio na iai ila tau maua fo ia whaamurianga mai ate oilo mātou tua nisi fo o alum whanau mo lo tuana i o mātou aing sa ili ili manuia ia o onga ma tulanga whapena ia o mātou wala au fo i taunu le leia taunu fia so se fuwanga i mātou te whai ia e ala ilo mātou whamoe moe ia te oilo mātou tua ta ialai so se mea mātou te fia maua i leo langa ma le soifunga nei le leina i o mātou tua whafoloa so lo lātou soifua ia maua fo ili fisota inga wawana nata ma oilo mātou tua mapu ia ti ngā mawhaingata o leo langa nei meisi o fisuia inga o leo langa ia pe ona mātou ia ili nei fo i vai tau whamanuia nā i o mātou ainga whamanuia nā i o mātou whanau mai se lava i lātou le whaingai mā o onga masuenga whai o le nei tausanga ia fua i le poto ma neta mai ia mo i lātou whamanuia nā i o mātou e kalesia tau atiai ia o mai alu ta mau ainga e mātou te whaongaina tau ati nei nai lo fina ngalo e ala i kalesia ia pe ona mātou ngālulu e mo oe lo mātou tua whamanuia fo i le ufai ngāluenga ngālulu ia i le tō vine ma le tō vine o le fo i e kalesia ma le e kalesia ia o le ngāluenga tutasi i mātou ia ese a ia tūlanga e whatino ia mātou o unanga i anti oe ia e tasi ale tua tasi oe lo mātou tua ia o lo mātou ngālulu ma uauna iai tu ina ia te o le whea o le nea fiafi le li ia ia whatu mawina ia mo i mātou ia le ngata ina mātou walo lofa ia te oe au whapena foi ona mātou lo lofa alo lofa atu inisio nai o mātou so atangata ona mātou te talo lea anga le leima whamanuia i le ofisa o le leitio i lau au auna i a taito lo whengai matiutu le nea fiafia manisi fo o fori mai whaawaupo o kalame o le nea fiafi maua le soifua le lei maua le malosi wharetino mai se o le malosi whaale nganga i tau ave tiuti o le valawina pio na valawina ai lātou ia mai mātou ma le tātou ma oe maftanga i a mata o le nefo i vai aso o mātou iai ta iala oi so se mea o fuafuina ma i ona lava singa uma ma fuafuanga ia pio na whatatauina ia i mātou o mātou te talo lea tu inatu i ate oi lo mātou tua whamole mole se ia e talia ia mai whafongoina mai o le suafa pero ke riso lo mātou o li i mo lo mātou whaola i o mātou wala au mo te talo atu ai amen whaiuna le tātou tāpo inga i le pese o saunia mo i tātou Saunei lo ya Yesu Saunei lo ya Yesu Saunei lo ya Yesu Te mamanu Saunei lo ya Yesu Saunei lo ya Yesu Saunei lo ya Yesu Te mamanu Wow pia te alo ile numaia Ile langi ilunga o ia Yesu le Mesia O te whawhetai le li ua o manuia You better come to Jesus now You better come to Jesus now You better come to Jesus now For help You better come to Jesus now You better come to Jesus now You better come to Jesus now For help I'm so happy that I am heading home To heaven above with my Lord on the throne And I just thank my Lord I'm going home
Won't feel hotel will Bahia. Ilalangi na oya Yesulam siya. Ujefa taileli uwa o manuia. Ujefa taileli uwa o manuia. Se bong Mario Samoa mengi sau ya Yesu mai tu ele tato sa linga no tu e pe na pongal mano le tu no pe na ina sunga pa pe ngai ngai pa I ba lai lua ma le kanisia me tisi pa kura me la ma pa ta ba ala o na pa ma ponga ta mun moli po le ngale radio Samoa mai se o le ma manu tato tu no le nga tai lea le o pe ngal so to fi ale tu asin sino lo pe na ona ta dien nei sa linga no tu ya fi mo mori atu pa mano ma pa tai la sunga pa pe ngai pa I bo mano ta pena ma lo sa uni le pa ponga maro le atu no ma tango fi nga pa ia lo ta to tu le o to ma ta winai so I mo ta to vola pa le nganga ya mai so I mo lo nei la no langi ne tu mau a be bi inga le tu pa tu pa ma lo pa tai mana tu mai a mis poi te le lamba sa uni ngo pe ngai foi ni aso yo pa no lamba lo taimi o no tato ngan wenga e pe ona o mai le manu le pengan wenga ya pia sa ya me se lamoro ta lie na yo tato tu asin sina o le lamba I sa ninga no tu o le ato to le manosi ba to le pa mano ma pa tai pa I ba ngare nei nei ya mo pe le manosi tino sili le nganga ma pa tu ya lua nga no lua le ka le sia mo lo so fu o na tau suina va yo so fu mo ni nganga mo ye mo lo ma lo ta tolun fa mo ta to wanga por pa ingon ne tau sanga fon por klame siro ngan wenga lo pe ngai foi ya anga lele lim fa to nuina le manuia mo foi so mano lo mata to tini atu fa ingon ne tau sanga ile mata ngo fio le li anga I mo to mlawa ne fia le le lo so fo fa to nuina I mo to mlawa pe ngai foi ma puta mantina ya por tu fo ngan venga no falo ya me sel malo si ro ka sio lo va per onta po io fai per ne fia fa ne le mano longa ya menu ya fo de ma ya so mo pe ata to dia ile lo fa malanga le lo ta to tu ya mo fo ni la le ya ba to fo ya meno lo sunga ya wa fo mo ta e fo ni fa anga so ro ka sia ya me so la penga lo stofi ya ma le ato ta to no ya ma nga fa lo fa tai ma lo fa tai sa no nga fa lo tai tu ya e vi ane tu o au dia fu ta to le ya sa pe no yeta po ingale al tai o ne ya se ya dia fu ne fia fa after fu mo le no ya tu ina mai ya mo ma to mo ne fu ya se ma tu ka le sia no mo fu le nga fa tai te le la ke loe me sa lo le o si le fia tu te le tu no le se nga lo fa ngo fia le kausa ili o le uwhainga luenga ia awaia sa nga no tu pe ona ia nei tu la fia io no tu ngia fol tu te le uwhainga luenga ia moni lama mawale avanoa ia whaaftai ia e whaamalulu fo ile tunu ngi ulo fo kako ia umiu ka vai se mem ka whaalongo se me inga pi fo ringa le ua amakanga le nga musul whaalongo ma ia ma le fia vai ia e pe uturanga whaapena ia e lingona ile nga whaaftai teitu ia e lingona ile nga after you know the thing ka nga wenga lo e tau foi fa so le wenga lo nga ku wenga lo ai la pe ona ye foi wala nga le va ku lo wenga lo pe al ma singa foi nga hu ya ma dia le ko wa ko vala ya o man via ma vano le ya wa ma ta tu ai fa after mo la vano ya molina ye lo fa nga se ma ku ka nga wenga I ka pa ku pe fa yo fa lo mo ma wenga lo e tu la ngore fia me sinai ma tu ni se lo afia nga singa sultin anga le tu ia fa fo il malo si a tu ia la I tong fitinga lo fengai li mta mai tai fo mai ia ngoro fo le e moli fo o malo fa anga mi na yo ma ainga si o ma ko o lufi ia ma sing o ngu o si o ma tu tina so vai fo ile I sa pa ni ia va pena fo ia ingo si do makua I va ia masala ia manisi fo yo tau ai ngolo ma ua ia fa sa longo nei tu la fe alo fo kele kwa ma alo fa tu ma mo to uma fa manuia le li ia so se fu fanga ma uma lo fe nga ia ma o to ia ona fa mulia le o le se longo fa time ia I
whamanuia ia, ne tua teitu I fui tūlango o ngā ruenga whaawina I nei fui tūla fiafi, ma wala soi fōre leima le malosia, o whakere lai a while oro mare, nai o lua alo fōe, ia masi o kou ainga, ia masi o kou e kālesia, ia e manuia ia, lava singo le nea fiafi, ia, mo fōe marolonga le leie, sa I di malosia, ia, wa fōe ngā ruenga, whenga I mua, ngai fōi vai aso o tātou ia masi I o tāpenanga ma saungi ia mo ngā runga whai ui o le tausanga ia masi o kisi masi a nei tūla fia so I fua ia ma ia manuia tai tele ma saunoa I lau sunga ka pengai pa iwa lawa pena pai manuia fō I mano longa nea piapi ia e pa so I fua ia nuia lawa so I fua ia
Amen.
vi inga si pong mani la kane sia me tisi mai wora vio ina ua tulai mani tato taimi iwa mi rute male apa ua te ale tulai fitu. Tau tuare Radio Samoa su lima iwa toru a mo le piapio la sa le stolo novema lua o lua fa ia meise o le au Samoa mo po leo le nei masina lona spultasi le ua tu aom tato tu vai ai le lofa male anga le leo le lii. Tau si mai le tātou whainga malanga umi le nei tau sanga le upapa i atpo le si ui o le nei tau sang ia malangona lava le whaatau bao le tangata soifua ia ma tātou whaafo i o le vi inga le wha manuma le whaaptai ia ua wono meona vi inga i aso uma i lona alofa malona anga le lei ia malona manatu mai i lana tangata na whai ia maulunga pēr lona vi inga matu mau i atu ia te ia nei masa uma e leo noa ia mano forau maro leo tunu mune atu pa mano ma pa tai lau pengaru ngata tofi nei aso ia mano fola mano le tālai o le tana leia Yesu ke riso ina ia tātua maua pēr le fi le mu o le mafanfana mai le lii e ala ia na pionga pa ia tātou sa vali muli tai ai ia e maua i pēr tātou loto tele o api tāma whaingtā lui tau wina i soifua tātou te mano rosi lava o no leo o tātou muli tai ia o onga le li e moni man whamaoni e le tū la po ia i tātou pi tae e tupu pēr i le aso ma le aso ia e mese o le nei tau sanga o le awhai uina o masina po o tō nei tau sanga ia o lo anga le lei pēr le li e le tātou fōlaunga fo il vi inga i le atua e batu pa maloma le whaapatani malo le tano malo le pale, malo le fōlau ia me se lama na i o tātou tua asin sena ia malo lama le au ngase mai neto sanga umi o le apa i wina foi ia me se o le tau malulu sa tau wasa mai i tātou me se lama na i o tātou ta mama tua tu lou ti la mātua ia e le pifio tau le malulu ia whaapatani lama le unsai le lava nga leile li wo mai po tau fiapio nei tau sa ia o maulunga pelo na nga lei mo i tātou ia i le tua pelo na vi inga i le noa pa talo patu ia li o ainga pramo leo fale tangwa ia male ainga o lo maputa mai pea i Amerika ia o saunia i natou ia saunia o tou to sa le aswa taiao lewa ai po le la po i o le matou po ia sa tu pitau fao i tau mapa pa le nganga so se malu sa fa le lana pa na pa tua ya pa tu ia le nga upu to muli lo maputa mai man ainga i Perth ya o stadia lo pa tu amelia pa moana ma ba nga lo mo Wellington ne ya pa tai map to mai ma lo la pa ma lo si ta po inga ne aso po ya umuleo ma ainga ya ma lo la pa tai UP to wono ka lo pa ya lo pa tu moto i America le na io anga i lo ta pena ia le puso le via fi ia ma tu io mo lo ta ya le sa ma ko lo ko ma ko pa tu ya po seta ha ta sha mua ya ma ainga ma lo la pa tai io ka peka pa ngapa ia lo ma puta mai ti maru ia ma jo la tu fo ia inga pe po sunga ya so e mosi vil piti ma pa tu ya Maria ma no po ano ia ma lo la ma le va mai ma lo po sa pati ne so nika tu pai ia pa tai ma lo la va moni la va tala le su geriso tato fia pa tala le nai tato tina ya ta ele to le pai ni pele ia ma inga ma Australia ia ma lo pa tai ta la va vo sa ninga ia ia le li polisi e polito ya mano lava papai ia le li na sa lava sa ninga pe po ya Amy Robert ya mano lava ma puta mai fa tai malo le tunu ro ma puta mai nungo le api po linga ma nungo le YouTube channel ya lo pa tena tu ya tanto o atu tanto por clame mai tanto por clame o se singa ma tanga se mana tu o le lava tala tanto leina ia pia sa o le alama tana tato leina i fiafio sa ine i o atu po le asongo fua pa peor ka ko i le openia so i fo ia fiafio sa le alama tu ab no malu le tunu mai al tato ase singa i mautanga se tala tato leina ia o aso i fo malu le tunu afale tu la valu programe tau longo atu
Pastor Moa mai mika, tale tu la e se fulu, le tale tu la iwa, tato proklame toi paolola, leo lua i alofa, ya, tonu, ai mai po ilea, o le sunga to ina, ya fiu, kuini ta ala, sunga to ina, ya to ala, puwina, pa apunu, ya, pia po sunga to ina, ya apulu, reo pena, ya, pia tu sai mar pa moe, moe pia tale tu la iwa, tale tu la sulu, tato proklame marumanole, upumoni, Pastor Titi san pe mar pa tu a tani a tau lungai po le sta tu nei po so pa man ma ro ta to ri o Yesu Keriso ya alo pa te le atu mo po lo fa atu so se mo to nga se I mo to malawa o lo pa ta to dia yo e ti nga o tino au se fia lo ta to ri au ki rani ma ro tu a o yo atu no e ma mau ya la se mo to nga se lo e ma u ma le tu a le radio Samoa alofa te le atu mo tō, o lo ta tālo pe mo tō, au si le fia le li. Ia lama le fō mai o fō mai. O lana pa mano longa e le fsiringia, a o lo fa tua tua e te malo loa. Ia ngā le leino tā tua tua, lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, ia mawaro tā tau manosi, tā tō te au ngā mo ia malon fin ngano, amnia le tu ya tu to ai lungo lo moenga wa e mapatia yo ti nga baba ya mata pa le nga le lofa le ya mo ai lo ma pana le pa ya tu lana pa mano longa a o e mapatia yo ti nga wo lon sin fia a lofa te le tu o mai le kai ko
Totuli mavivia te oe Tula yon luma Hose mea te whai Alo matango fie Thalia mea maue whaia Aoi me whaola Loa li le tupu Uana o oe I lo wha moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le taulanga o le tongiola Ua o lai I le maliu o le whaola Vailo mai ai E whaavavau loa lofa Noa ni la langi Totuli mavivia te oe Tula yo luma O se mea o te whai Lo matango fie Whalia mea maue whaia Aoi na whaola Loa li le tupu Uana o oe I lau wha moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le taulanga o le tongiola Ua o lai I le maliu o le whaola Whailo mai ai E whaavavau loa lofa Loa li le langi Totuli mavivia te oe Loa li le langi Totuli mavivia te oe Loa li Fia mai ali I fo mai E te ae fo I le tinga masani Iesu e uana o oe Lo unei toe wha amoe Moe
Tanoa,
tua tua ilo sua fa ole tu ina tu mea uma che popole ai lo tua tua ya lo fa mama na tu mai mea uma e faingata imana tu ole tangata Vai no fie e afatua tua ilo sua fa Ole tu inatu Nea uma te popole ai Olo atua Waya lo famama natu mai Olo atua Ole atua Vai Lo aye ua mafatia I avenga Be avela aula le fatu tua I lo sua fa Olo ua tua ole tua fa I avenga Olo ua tua ole tua fa I avenga Malolo aye ua mafatia I avenga Be avela auma le fatu tua I lo sua fa Olo ua tua ole tua fa I avenga Olo ua tua ole tua fa I avenga
Peri e tau si mai se whakamari o le anga papaya onga mesi o tātou tono o i Samoa. Pamai atu ai proklame o ase singa i mautanga sengase o le ngata i ao toro neo atono o mao. Pea lava e ta oto ai lungo lo moenga si le fia le li o tinga. O lofa to tua e te mano lo ai. Pea lava tātou tsa ini ai tasi le ala tātou sa ini ai. Ai te mesininga tani seu wha moe moe. Sai li atu so se motanga se ngase, se ringa tani seo tala po mai, wale se tong piti. E te o tu wane, popole o tau pina ngano mota, tau lonto, aro si sila mai le ni po peo a ngai e lau si, sa i ringa. Ai pe meo i nai a mata inga ruenga ma mana lo tātou tua, pe si ringa tani seo wha, moe more tangata wai ngata si le fia o le poto, sa ili le tua. Lana pa mano longa e pa yatu, pa yane, pa ifo, maworo tātou manosi, tātou te au ngai mo ia malontu. Ngalo alofa te ne atu por kalame, molino to soi fole a sao mo mua tātou pieno ai le alofa, maleanga le leo le atua, ianga le li, ma ia sila atua na ponga, ea malana pa mano longa, tau te mano losi ai. Tai mitu lai mai suruiva viru te ona tāra le tu lai manu. Nau e tāna tātou leina o aso i fōle mano le tano. Tolu pitu pitu. Tasi lima i watoro i numera tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel. Maua le. Io e mana au mai ai pia pa pia se aso i fōle astolo novema lua o lua wha. Patarabatu tina ia tā ele tole pai ali Pele malainga mai Australia malofa malosi tapo inga polisi e polito ya malofa aptai Amy Roberts aptai tele lava mapta mai malai maenga nga olo ya aptai ele ri onai mo malosi anga ya tu tapo inga aptai tele lava nika tupai ya aptai malole mapta mai malainga lofa tele atu papo ya pranika tupai tai ao ia o lo maputa mai lato i o tara lo patene atu nika pai manuia po i mano longa nepo Agnes mataia ia mano lama paaptai tino puni ia mano lama lo fatu lau sunga manparitua man no poano mano lama i tapo inga lenea so Quinson Pati ia ele li onae mano losi mai ia me se lavo le lofo le li lefu mano ma le inga ya maro lava o pone ya so tonu sa tatu lamba i sa uninga e le asa ono aso ngalue ai tasi le aso e sa ili atuai sa vali le malu tala ona pui pui ai ulu fane lana pa nau pa tua tu pa tasi o tu pingano mo tatu loto ya batu o le vi inga pa manu mar pa tai ile tua maro lava pa tai patalo bat foi le sunga pe au mano lo ya va nga tai ba dua mar pertua mal no poano yo tara mano la va pa tai si lo manuia la sunga le pe au mano lo va nga tai ba dua o la wai sanga lu le e pa nga sa wis mia ya wa e mano faiva sa tau e mo le ni ya mo ni nga mano la va pe no foi pa tai mo fa nianga ana utana tato leina toro vitu tasi lima i va toro numera ya wala au mai ai tātou emaili apia fōlinga ma le YouTube channel ya mo le lei lama ya pa mia fo lea o asa so fo mano le tro
Se pong maria na kani sia mea tisi ma le pianga o tua nai e le mawhaia o se mea morning pa maori ni nei vi inga ina ua tau lai marita o taimi fitu minute ta leo le tu la vanu au ni ngaro apa le tu la vanu tau longo longo atu pasta mua mai meka ta le tu la iwa toi whaolola le ua i alofa ta le tu la e se pulu e au toi por klame man mahalo le upo moni ana am no ta tau lainea wha mole mole ya mai a poi e o ta pena poi se vi inga moli atu ai fa mnianga ya mo aso i for maro ta to no ya na to tu atu lesi fase pur seconde e le fase pur minute fase pur seconde longo vinga e le mo mi nguke e fase pur seconde auto tu na tu e mai e ta to aso i fo wa ra pa ngo mai ha pe mai le si i kai o uma ta vai pa mo mole o le aso soi fuole ana pinga i linga ko soi fuo e pia sa ale alava ka o langa ale au ona e pia sa tala ta to leina fa mo mole ya mole am no bala o mai to ro pitu sa si lima i pato no mera e ta to email on here at samoa.co.nz ya mo le Facebook page ma le YouTube channel ya mai fa no wo mo ka ku le patalo bantu le partu ya penise ta vele ya ma ai ngani e o lo ma puta mai Brisbane Australia ya pa tai nga lama sauninga penise ta vele ma ai ngani i ma lo pa ma lo sita po inga ya ta to fie le ka ma pa lo ti u ma abela to lo pese o to lo inga pa te level map to mai penise ta vele ma ai ngani le fu ma no mla inga pa te tene lava pena po ia ta ele to le pa le i pele ya mla inga lo ma puta mai po ia Australia i la to o ma lava lo ma puta mai
i le tautua le Radio Samoa su lima i wa tolu a mo i o e pāpti tele lava anau totu atu tātou le wo o i punano i le tolu su lima se kone
Sipo Mario kanana po Theological Seminary mai kanana po America Samoa lau tau langa taimi tu lai mai leo tasi le miru te ai le tu lai banu ea vel patau bala ona pai maponga tau mole por ngale radio Samoa family aso for maro le tunu itama tina o so matu fa pinza la mana pana witi o to uma la mana family to aso for le so yanga le le Toi pa popo nisi tau sanga sele so i fua mo lai ja so mana tua pea ya pea pe tato e pa ia lona pingalo manuia tele o to waso so i fua patara batu ya el to niko ya malona mani ya ko anga le roku yo e ole so yo le manu le ni el to niko lo patu penise tabili pa tai mo pa nyanga patu o e mara inga li pa ni niva matapeo mara inga ya malora val maputa mai apena po I ya nesi tusa ya lo maputa mai tau ranga mas yo lato ainga pa beno po te mama tua ya ne au pepe pilioane man pa tua man no poalo yo tara ya lo pa te atu pa tai lava el to niko ya lo pa po I man via po I mano longa le piafi ya me se po I lato umala lo maputa man tau tua tai to ne po I vanga le piafi la sa mo po ne masina ya me se po la le tato tu am tu man masina sutasi so lo mar sfulu lua ya tato lia langa leo le nit pa yunga ya ona mai ai leo lo fa ya ma lo fa tai fo ile fa ma lo si ta po inga ile ne aso mo wal fa mantunga pa ia le tino ma toto kerison fa mo ina ono tato na lei lo tato na lei lo sa ili lava to mo ai tato le lo for now le tu ai le ngano le to so fu mo tato wala lo tato li fa o lo Yesu Keriso ma lo fa tai fa tal wat foi nge ane nani ma le tau sia sa fa ta ano tal va ma no falo ma lo lava lo mo ti no po mai nga mananga ono to nge foi ya ma foi ma tanga ya inga ya ma no fa tai nga I foi ma po fang pa la inga lo ni foi ya sa ninga foi mi ta to kanesia ma to pa nganga sunga to ina ya ma tanga pa le nga ma to ya la ia no falo ya me se la torta to ekalesia ya lo mia la vanise po pa ta otolia nga se o tino ya ta tono fa mano ronga le lita to te le siningia ya ta to te mano losia ya ma to fa ya lona pingalo pese le pa mia so pol malu o le ta to no apa le to la malu ta longa tu pasta mo vai mi to
Be
Silly
se po mani o le kane sia pa po tonga ke sana Samoa mai pa kuranga ma toi po o lo anga e a po i ia i per pa mano longa te ma toi ina mano lo ia vai lua pa tu lo pa te atu sunga toi ina mano lo vai lua pa tu ia i per pa mano longa le ia choi mo pia manosi ia bala wina pele li lana nga wenga so sena ia lofa tene atu ia mes foi mana tu atu bala o mai foi ia mes foi le partua ia apa ia mes foi la to mala bo pato to dia nga se o le tino so se mo nga se mo to mala le se me le do se panga le li partua ia apa o lo oto mo na tinga i mo tanga se ia o kilani lo fa te atu mo po tama ia o ngia nei se me pa intai le li a lo fa te atu fa mano longa le li e pa atu pa iane pa e portina a inga ia apa pa to dia nga se o tino so se mo tanga se fo i lo pa to dia malo le atu no i tamam tina le ngata ni tu no o tu no mau mas fo a inga le ngata leo la pinga long to pia le tua le wa to fo ma no si ia pa mano longa le li pesele va to ro panga por kalame mo tanto to no lo ta dia tanto por kalame tau long atu pe amore no pasta ma mai mika Family.
se pong mari le kane si pa po tonga ke siano Samoa ma le pianga sao lo fata. Ina o tuna imalta to taimi lua su toru minute ona ta le tuna iba. Tani tuna iba toi whanau na leo lua i lofa. Tani tuna spulu manu mano leo pomoni tau nungai pois tau tua i nepo. Leo vats mai ia pastor mua mai mika o tātou proclame tau longolong atu smela pa ponga Samoa. Matu te longo longo atu te alama, le tala lele, le tala winga i le paola, a winga mai le tua. Longo longo atu ia te oe, luna matango pie, nene ua o maua, wa muni ai lo ia fia. Peito. Hello? Hallelujah. Jesus. Hello. Jesus. No vai nunga lea pastor mua mai mika marangang pa rolo. Baptay. Pasalo fatuli avia fichua pa malo Yesu Kristo tatu paola. Alo fo lau. Pasalo fatuli fiafi. Tatu o kalame. Yo na masale o ona le tua mo tu tua. Pasena fo ia mali o la uma pa tua matausi. Lo lo ma no tele o tatu o turu mai mau te tele se yo no waiting. Ala fai tatu talo. A o mai lo upu na tu tangia. Sia no tu tangia de fiafi. Lau fa o mai family no ai lo fi na lo. Ala vi inga fo ia tu ia te oi. E tu mau fa ta va ai ma tu meta. Ono Yesu. Amen. O tu si leo te fai tawina o tu si mo mo ni yo ani mta mo mo. E to we fi fa nga o mo mta o puna mo mo. Se yo mo mo ni fo pu fu. O te to tala ile mo le fellowship. O le mafutanga. E fai tawina la fai upule se fai tawa tu fai upu balu. A fai tato te fa pele se tato una sana. O fai upu fitu. Ai a fai tato ke sa bali le mana. Pa pe ona yai o ia le mana. Ona tato ma futa fa tasi ai lea. O le tasi ma le tasi. O le toto fo o Yesu Kristo lo nalo. Le fa ma ina i tato ia masala umalava. Pero kwe vanu. A fai tato te fa pe le se tato masala. O se ai i tato ia i tato. So we understand. Ngat ye tato ele o te tonu fo ya te tato le opumoni o fino tala le finele ma tanga le fellowship o va vai tu silia wa le fa nga to tu sil fa mo fa o lua o le mafua anga le maftanga ona o le maftanga
a le atua ma lona alo o le loukou e fai mua ma le lua o le mea sa iai talu le amatanga o mātou whaalongolongo iai o mātou wawa i atu iai o mātou mata o mātou mata ai ma tango ia le loukou o le ola na whaalia mai fo'i le ola na mātou wa ai na mātou mori mau iai ua mātou sa ua te fo'i a te utou le ola e whaavavau le nāsai le tamā a ua whaalia mai i ai mātou. Nā le tau tala i nā o i nā amata mai ai le mautanga. Le mautanga tui ho le atua e tōn tasi pa ia o i mafuta. Tui se ke nese lai whapea i le atua o maia. Nā tō whaia o tangata i. O nā tau tala i ona persona o malea so i mafuta. E o hori tusi ni nā e peo nea i a ke nese. I le olo nana whaia ni mā rota. O ai atu wa whau le olo waru lunga. Ia o longinga le whai tātou to tāo ki o le mea waloto matasi hei tangata. O mai leo le atua o maia. Tātou o i fo ina losi o rako maka. O le ale tūlanga wo iei. O le kau kala le atua lona persona. O le atua ma futa. E le ma whai wa tātou mamala mai ele. Tōn tasi pa ia le atua. So e amata mai la ina. E o koi tusi e yoane. Lo tau tala ia i le atua ka mai sai la amatanga le loukou. Sai le atua le loukou o le upu. O le atua o le upu. Ia mata o mai ka mai reise me na whaia le atua. O lo tau mai e na i o le mafutanga lana. Na vava a i e au so. E au fia e fo mai wane. Mo le fellowship na le atua. Sau ko leo le atua wa liu tino tangata mai le atua mafuta matangata. E ila to skulu lua le sa i tama le o yoane. O le le whamatala o ila e amata mai. O le no winga la o le atua mafuta. O le ua mafuta matangata ma le iso. Ma wha solo mai e tātou. E mafuta e mana o le atua e mafuta i tātou mai. Le winga po ila nā tusi i naipa mai i yoane. Sa mātou tango. Sa mātou vava ai. E tolu mena tau tala mai i nā tusi pa ia. Ia Yesu lea o le li o leona. Ma mātou whaalongolongo. Tango, vava ai, whaalongolongo. Le upu leo leola. Ta mai lau nana mafuta i nā. O le whai upo e tolu. Ta mai o le mea na mātou vava ai i ai. Ma whaalongolongo i ai. Mātou te tau atu i atu tau. Ina i o tau mafuta whaatasi mai mātou. O loo mafuta whaatasi foi. O loo i le tamā lea. A toa malonalo o Yesu Kiriso. E tau mai whanmai, o le mātou, o le kako mafukanga, o le mātou mafutanga, o leo mātou whiwhi e tau atu i ate utou. Lai tau le kālisia. Ina i utou mafuta whaatasi mai mātou. E manao i oane mafuta le kālisia. Whaatasi malatou. La tau mai leo le mele, o lo tau mai whai ina. O le tātou mafuta whaatasi. Ona o le tua malonalo. And that's the reason for the fellowship. The reason for the season. Jesus is the reason for the season. Ele o Santa Claus na mea lei ma whai mea. Ele o momeo elves, ma momeo dias, radius. Ele o Yesu. Ele o avise se o ngā mau mea wa lau ma iei mau mea. Whaapopo ma commercialize ai le Christmas. Mangalo i tangata o Yesu le reason of the season. E o lai mafutanga. O le tako mafutanga e le whapea o na tātou te ainga ngaris tangata e le whapea o na kau ki kau i e whai te au. E le o na whapea kau ki wōma. E le aida ruina ngā. E mwani o mea na whai e mafutanga. Antala tus whai ia. E le o le mafu anga mwani na tātou mafutanga. Mafu anga mwani o mafutanga. O Yesu Kiriso, malonalo, e nganga pa ia, e mafuta whaatasi. That's the reason. A koe o le mafua angal nao tātou mafutanga, e tū maula. Wa o isi mafutanga uma, e whana nau mai mafutanga la. E mafutanga, nara e whai upuna e tōru leno o whai atu. God, o le whai upula nai, e tōru leno o whai tauatua. Ke toi whai tauatu. Thank you, Jesus. Mai o lo mātou ma futa whātais poi.
o ili te male atoa malona alo nena ma poen ma tanga o la mana o langa le apostole ma futa ma ku anga na ma tanga e fa fa kule lima se fa tawa te fa so ma ila o le ni foi le fe au na ma to fa long mai e mai ya te ia o ma to fa lo atu foi ya to o le mana malama le tua ai le ai se po uri o ia te ia o le mela le na mo e so malato lo i le lato mafutanga o le atua o le malama ai le ai se po uri ia te ia ia na fasolo mai nei la lo fa upule nai e fitu ai a fai tato te savo vali le malama i le tau mo pe upono a fai tato te fai atu kua tato mafuta fa tasi maia ai savo vali i tato le po uri kua tato pelo ai kua tato le fai a foi le upu moni a fa upula nai fitu ai a fai tato te savo vali le malama fa pe ona iei o ia le malama o le tatou mafuta faatasi ai leo le tasi ma le tasi o le toto fo'i o Iesu Keriso e lona alo e fa'amagaloa i tatou i aga sala uma lava so na lau mai tus paia as long as ke savali le malama e ke fia mafuta e longo fia wa e alo wa le fia mafuta wa le fia lotu e va i fai se au pe wa i sei wa e alo i tangata o le lotu wa e savali polisa ma mai tus paia e akaku sa vali mamama fa mai o le tua is the father of lights ali you fa mai kala kus paia e le ai se polisa ia mai e mo ale e tu sa ko fere be te lili wa i ngai wa tu se fabina mai o le tua mo kwa mala o i o le te mala o le tua le na ana wa tu paia akaku sa vali polisa ia o longo wingo o pepelo i tanto lo wingo o fa poli i tanto o mela na mana o le tua i tanto ma puta mai tanto sa vali mami ia o le tanto ma puta i le o le tasi ma le tasi o le resort la maptana o no we e sa vali i le mama le o Yesu aka mai ta o mo tanto ma puta pa tasi o le tasi ma le tasi o le toto fo i o Yesu Keriso fa manga lo i tanto o tato sa vali la o le resort la le mafutanga ma lo fie mafuta o no wa e sa vali i le mana malama aka mai bola tu spa ia tu sinan faito dina e available la toto Yesu mo e fo ngai mafukanga e le fa sa o uma e kai ni o fe wa ia i foi o e malista ngata ai vai oi ngai mai tu spa ia aka ku sa vali e le toto Yesu e fa manga lo o le mafutanga ma e fa tia mafuta ia o le kare sia te tau una mafuta patasi o te ngata o le atua ke no kai ni te fuli tua i tato e mafua mai o no le bere na le fwena na tupu le whana ua a tamu ia te tamo o apelu makaino i no wang sala te ngata ia o le mea na pio ne matuspa ia o kaino nei le o lo leanga sai le o lo leanga sai le ti apolo nana i tai ia masavali e polu se ona na fasio e kai me te uai e ka ko mo lotu e o kai mi uma sa o mai ai sa vali mana mana e te do e fa malingi mai pele toto le ni ma fa ma e ma futa ya ma tu ma wena le sala ni se au no fa longo ya pa mai le o ma se au ya o le fellowship o le ke lu le na le lotu e ka o fia le lotu ma ko ri ko ka se mai sa le mo sa ia le lotu le mo fa ko ma kanga ka ko de ka sia ale tua e le fa pe ona o le ainga e le fa pe e le ona lo fa awa fa ma e pe te u wa ia e ko tai ni e tai fa le ainga ia o na le ka ko ma fuka o mo Yesu e le ma tango fie ia te tusa o ma tangata e lo ma ta ka mai la pe au le o le fellowship o le ke lu le na ta o fie le tu o mai la tala pa se au le na fesili te ngata nei wa ke ka ka mai le tu o ne fie pa se au mo to lua e o mai le mata mo fie le ai a o le te ni wa
wa sifi fai te au o valau fai te au si po o maliu fo fai te au a to te sili le ia yo fai te au le tangata le o lotu ni a aru la fai te au e ko ke o e po a fa mai le ai fa mai lo no sili fai te ai sa le la ko le o le o wa le te ga ko mai a fa mai la to tana o ma to wo ye i o lo ye no no ko yo lo no wo le le mafkana o ye le relationship e nga fo mo au lotu e nga mo ai na a fa mai la to tana e mau ke le o le wo i tangata ia mato wo ia o mato uso ile kanisia e fina ngalo le a se tala le la mena e le ate tu mau le lotu o no lo wo fa ile tu o ala vala i tangata wa o ganga ka mau mai ai tu mau le li mai lor ma tanga le winga ma tanga e mafu mai ia Yesu ile tua malona taba le mafutanga le nai pe ona ia na mafuta ile male au so male kanisia ia matato mafuta ile haleluya ole fai ukula na iba ia tatu fai tawina e poi baru a fai o tatu fa pe mai le tatu sana o se ai tatu e ni o te tonu fo ia o longo vino kasi le mele alenga mafua ona split te mafutanga male so ia ono mele ofisia inga ia te ona uta o le ansala alela wa ka mai ile kiua e te mai te mafuta longo vinga ile so ia ile meke le loko ke alu ia wa ka ko ile nga no ia sifi o marpanga wo ni siro i se mata per pa ka mi sanga o le ka o le o ma ku le me o le me a le tadi le tu mai a ke se ia i te tonu o le mafutanga mai ai a faita to te faali ta to sala e fa maoni o ia male ami tonu e fa mangalo i tatou ia mi o le tonu ma fa ma ia i tatou ia sala uma lava winga fa ma o ma tau ia me ia e leo ko ka e le fa la ida potanga tai le lo o la te tau tau le tanga te kiushano de tusi le a Ioane tusi le kalisia ia o ke lo kai ia fa ka ko la ma po ia mai fa lo kanga a fa tatou te faali ia ka ko fa pele o tanga trale ele lo lotu fa nei le la fa tanga lo lotu na ka lo loku o se ai wa ka ko mai se so mai fa pitu na paul ke ushano ia ma fa ai ngai ma tanga ai fa to ese ma fa ali o msala ile li e fa ma pe ma pa lai te to to le yesu e fa ma lo lotu mai fia te ma buta ia ma lu te afsanga i malista ngata i te tonu le kanisia ba umi ai nga ku mau ali si le me fa ia e pe o ka nga le ko se ki fo le pa ka milo e anga lo malea ai nga le loku ia ka fa i so e ke la e ta te o tu fo i si dai ka ke la ku i si kai mo i ni se mata ai ka ke ko la fo sa fa i mai si le o le ke la ke e ke la ko la fo ku mai si lo na le me ma fu ai o le ma tanga e me se ia ai le o lo le tali na Pari confess. Ia pa mai ke confess lo. Mai fa maoni le tua male ami tu. Fa mangalo o ia mi le tu. Hallelujah. Thank you Jesus. Ia o tato buta upule na mo nei tai o le mafama. Vai kai ni o ka ko ile ka le si ale li was split in a lot of ways. Ya ka sebulan na me ai ele me o fa le ko ia o fa ili silo ia ka ia mi sa ka fa ili silo ora be ma ko mai ana awa le loto ele le menga spray da ili si o nga loku o le kala inga enlarge the devil o ka o fa se au le fa mai lan tala o le lo ke de o le loku through ministries da nu e fatasi ia ma fe o ia fatasi ia lo te talo i le tua o tātou māwhanga i lotu o ainga o i ainga ia. Ha masino ainga i Samoa. Lea kau kei loa. E o i le tile uso, mare uso o kopipia. Mea ngau ka koe wae peisi ala ko māwhanga i lunga o ainga. Ia e heri kai mi kei kai. Ai a peisi lunga o māwhanga i Jesu Keriso. Ai maise o lona uso, ai maise i tātou lepo na api ai wane. E la tau whai wane tā lai atu le kālisia. Le winga o le māwhanga lea. The reason o le mafutanga o Yesu malona tama
e pe le tato foi tau ye le fio ma ia manuia po manuia fo le va yaso anga tu fo il kilisi masi ia mauni maksanga le ngata i te tonu a inga ai mawai ko ile maksanga le te tonu le karisia o lo tatu no mai se lo tatu wa tu no ia manuia po ona sua po Yesu amene pa taile tua i taibi wa fa no ina e ina uti di taibi o mato felo ia i malunga foi o wala te no babe ai fa taile ava noa e pe pone ia le leitio telefoni ia o TV o ala va meu fa so ta ia lau fa nau fa te va ve lau upu wa lau pionga e tala ina po ila upu ia so o ile lau langi ona pio mai ia le o le atari o tangata o Yesu fa va ve ida le o tala le o mato fa longo mo fa ai i so se wala wa fa no ina mole kamisia ma duer po fa sai le tua amen. Maria ka le sipa ba tonga ke siana Samoa mai manueua ne poi ba ngala piafi sta se vi ngala tanto tua ma toi po Europa anga sunga to ina ya talia paleao ya ma pertu ya pe no ingal marole ka le sipa ka sai manueua mi po luanga venga pa ba ya tuari tanto programa tau longo atu pena ile pasta mo mai mika morit pa ma no pa tai lana au ona ia mort pelenga nei por klame maria po ia tu I mota il ne po le anga le leo le spa po na por klame le si lua ma ia so mo pe ata to dia il lofa ma le anga le leo lo ta to tua
Lua minuti o te aile tu la iwa tau tua de Radio Samoa su lima iwa toru a mo mana to mano ni lau ta po inga Samoa ya vese u mapo tu mo to malawa o saulinga no tu le ne ya so ma mamo to na ya tu la penga venga stopi to e matu fa ma no ma fa tai ele fa ngo fie ono aso e tenga due o mo aso e ono pe wa fa lo to no ngaru ma ma io e no fa ma no siamo tato uma ya fa ma no si lava umara waso e fia pa malol maru le tunu pa malosi ta po inga ne aso tu pita fao ta mapa pa le nganga yo tatu ta ape mal fia ya me spo yo la pano to fia le tu al folo po ino ta na le su ke riso pa ta le nai pe tatu ta lia ya wa tap sai nai lo to so fo mo ta to vola pa le nganga pa ta ba tu ya el dominico manola pa ta mo pa nyanga uso pela po ya Maria Nicolau, papena po ia Selina Siosi, Perenice, Tamili, ha Malainga, maputo mai Presper, ia manato umala po maputo manepo. Lewa tapena mai ia sungar ina, ia toala po wina pa upno ma sungar ina, ia apulu reupena tato proclame, toi paola ola leudua ia lofa. Semaya lofa ponga Samoa. Ia toe o wharofa foi ma whatano whatu le nei fiafi o le aso sā. Ia whatai manatu sa maoni tāpua inga a fiafia manuia le nei foi aso sā pati o le tua ma vai atu le mana malama sa whitai tunga iai au na pa ia le tua ma lato whare tua le ngato e ka le sia. Ia wa lava le fina ngalo pa ia le tua le nei foi aso ia al tato por kalame ne so ino al tato por kalame fa autuina to e fa ola le ua ia lofa ma veilo leo fa masuyo le fongo al tato por kalame le nei fiafi le sunga to ina ya to ala fa foina fa fono ia le ala mai ai fina ngalo le tua ia awa lava se fe awi sanga ta pena ipe tato ma tato i loai le lofo le tue le mawai mo i tātou i teimi umore tātou. Wola, whawhilai whapitoa le whionga le matua i taulangi i a taito le whionga i a taito le ngata i lea i o le sunga foi le ao lo ngafa ma le nei polo kalame i masini ia e le se mea whaingo fie ai whaptai le tua i le tomai le ngata foi o le malama lama i a wālawa le tāpena ina ia i loa ma whaalongo tangata uma. I le fina ngalo pa ia o le tua lo alanga ina yana au na taune iaia whau unga le tua mo i tātou uma ni nei a fiafi la tau fo i oe lo ma ua ma whanonga longo mai ia iai leanga le o le tua ia au tātou saune whanonga lo fina ngalo ia la saune tātou talo no whiangai le mo tātou por kalame lo mātou tamapa ia ro soi fu le langi o e lama o le tua e te sira fia o mātou mana onga, te sira fia o mātou tangata, wha mole o mātou o atu le nganga māua lalo, por kalame so onga i lunga o le ala leo, i lunga o le ea ina i alangona e tangata uma, pe o le whi au na wha amataina e lau au na wa umatu, wha avtai au maia ia i mātou o lau fio, o le atua o ananafi ma le soe o lava i le ungo le nei lalo langi. Le so onga por kalame to e wha au le urua i alofa, whea ngai ma lau auna ia mātou whata atu i lau fio, ina ia iai wha unga lau fio mo ia wha manatu fo i so suenga. Ia wā lava le amaya ma le manino o lau fina ngalo. Ia mātou i loa ai oe le atua moni e tō tasi, taria le mātou tano wha mole mātou tanu whaptai atu ana i suafo Yesu. Amen.
manuina pele ai suafanga le male mamalu le mavaia o le atua e ono mea matatau iai ona viiviiga manatu ia o lea ua mafoi ona seui falemua ia le usa ona nei ia e faafilo ia foi le paia ma le mamalu o Samoa ma se foi o paaga masani ia ale nei Paul Kalame o le toe faaolaola le urua ia lofa o le atua ia i lou soifua ma lo'u ola ia po i latou uma o e faatuatua i lona suafa faafilo ia le aiga atua o le tamā le alo ma le agaga sā lo tatou tamā paia le atua tolutasi paia le mavaia ia o loo manuia ai foʻi lau faafogafoga ma lau maimoa taputapua ai mai ia i tulimanu ma tafaefia e ala i le tatou polokalame ia faamanuia le atua i lau maimoa faafogafoga mai ia e ala foʻi le soʻosoʻina o lo tatou mataupu le e pelu lava le sefulu ma le tasi ia le sa faatauaina le fai upu muamua o le fai upu suma le tolu ia ai ele manatu e faamaeʻa lelei lava lenei mataupu suma le tasi ona o le lisi lava o le ʻaufa'atuatua ua leva ona momoe ma le mautinoa ae toe fāgua ma toe matala o latou moega ia i le taeao e afio mai ai lo tatou ali'i fa'aola Iesu Keriso o le faiupu la suma le fa'agata ma le faiupu e tolu sefulu lea o le a fa'agata mai ai le so'oina o le tatou mataupu e pe ona amataina lava i aso i le mataupu le sutasi o le tusi a e peru lea la o le a so'oina le faiupu sefulu ma le fa e fa'agata mai le faiupu e tolu sefulu fa'amanuia le atua i lau fa'afogafoga Samoa i le faitauina o ana afioga paia auā o i latou o e faiupu fa'apena ua latou matuā fa'ailoa mai o lo'o sa'ili e i latou lo latou lava nu'u auā fo'i ana manatua e i latou le nu'u ua latou ua mai ai po ua mafaia e i latou ona toe fo'i atu i ai a o lenei ua latou naunau lava i le nu'u e sili ona lelei o le fa'alelagi lea o le mea lea e lē māai le atua ia te i latou ina ia tā'ua o ia o lo latou atua auā ua saunia e ia o le a'ai mo i latou o le fa'atuatua na faitaulaga ai Abrahamo ia Isaako ina o tofotofoina o ia o lē na talia fo'i upu na folafolaina ua ia avatu ma taulaga o lona atali e to'atasi sa fetalai mai le atua ia te ia e valaauina lau fanau ia Isaako ua manatu o ia e mafaia e le atua ona toe fa'atū mai ia te ia na ie ua oti na ia maua ai fo'i o ia i le fa'atusa o le fa'atuatua na fa'amanuia atu ai Isaako ia Iakopo ma Esau i mea atali o le fa'atuatua na fa'amanuia taitasi atu ai e Iakopo ia atali o Iosefa ina aoti o ia na ifo fo'i o ia ma to'ona'i i le ulu o lona to'oto'o o le fa'atuatua na fa'amanatu mai ai e Iosefa ina aoti i le o ese atu o le fanauga Israelu ma na poloa'i atu ia i latou i ona ivi o le fa'atuatua sa na tia ai Mose i masina e tolu e ona matua ina ua fanau mai o ia ua na la iloa o ia o le tamatino lelei na le fefefe fo'i la ua i le poloa'iga a le tupu o le fa'atuatua na lē mafai ai Mose ina ua matua o ia ona ia ta'ua o ia o le tama a le afafine o Farao ua filifili e ia i agaleagaina o ia fa'atasi ma tagata o le atua e lelei ai ae aua le iā te ia le fiafia i agasala e vave mavae ua manatu o ia i le upu faifai ona o Keriso o le oa le esili i fa'aputu ngā oa o Aikupito auā sa fa'anaunau o ia i le taui o le fa'atuatua na tu'uina ai e ia o Aikupito ua le fefe i le ita o le tupu auā na fa'amalosi o ia pei o se i loa atu i le leo va'aia o le fa'atuatua na ia fai ai le paseka ma le sausauina atu o le toto ina ia le papa'i ane ia i latou le na fano ai ulumatua o le fa'atuatua ua latou ui ai le sami ulaula pei o le ele matutu ua tau mafai ai tagata Aikupito ona malelemo ai leo i latou o le fa'atuatua na solo ai pao Yeriko ina ua fa'ata'amiloina i ona aso
fitu. Whaamanuia tele mai le atua e ala i le whaitauina o lana fionga le tusipa ia. I le mataa upu lea i le whai upu mua mua lo o whaamanatu mai ai pēa i ato o e mau le tangata kewisiano, le tangata taritonu, bo le tangata fo e whaatuatua i le atua, e tatala lava le mataa upu le sumaritasi, i soa whaitau o lo o ma manu mai e le tustala e pelu upu whaapea, whamai awa o le whaatuatua, o le whaalango lea i le mea o lo wha moe moi ai, o le mauti noa fo i leo le mea i le o mawaaia. So i fole man fai upu e lua o lo fai mai awa o le whaatuatua na lato wha moe ai i mea e le wa aia. Ai sa lato le manatu e whaalango atu pe wha moe atu i mea o lo o ari pe wa aia mai e mata o mea na e le tu mau mai mawai. Le sa ta ua le tātou whaasoa. O nisi lava e ngata ua le tātou whaasoa i ni ngoa a mata le nita tala i lava ia le tātou mata upu le sumaritasi i whaasoa le vai ason tuan e tu nei i le ingoa o le auso e to lua o a pelu makaino. Le ena iai le tangata na urua e whano masisina lona toto i lungo le whanua ona na mafua mai o singa taulanga. Ia whaatasi e ma e noka ia oni whaataita inga lava o le mata upu le sumaritasi i le tangata e au nei lungo le neifunga ele e oti matanu mia pe moi lona tu mga mau i se malo longa le tu mau. Whaatasi ma e noka o le tangata na alofangia e le atua ma ave o la ina o ia i le langi. Ia, oni ata mana na ia na e toi whaamanatu ma iai ia mo nisi foi. Sa le mawhai ona mafuta ma le nawa ia so po nisi foi o lo faulo lato mafuta mai le neia fiafi. Ia, o le ala e toi so atua i le tā ua ma le na namo le nei mata upo sumaritasi i whai upo sumale wha. A wao i lato o e whai mai upu wha pena. Wa lato matua wha iloa mai o lo sa ili e i lato lo lato lava nu. A wafoi. Ana manatua i lato le nu ua lato woma iai. Po ua mawhaia i lato ona toi fo iai. A o le ne, ua lato nau lava i le nu e sili ona le lei. O le wha le langi lea. O le mea lea le maa i le atua ia te i lato. Ina ia ta ua o ia. O lo lato ua tua. A ua saunia ia. O le ai mo i lato. Ma nei ai o nei u leo ia au mai ai nei soa whaitau ia le whai upasuma le whai o le whai upasfuru ma le ono. O ta ngata ua le toi manatu i o latou a inga. Ua le toi manatu i whanua wha le tino. A o lea mai ua latou nau i le nuu e le e mawa. Aia lea la ua maari liu po ua momoe ma le mauti noa. O le nuu le na latou nau iei natu ua o latou whaasino manga, natu ua o latou whanua, natu ua le tamao a inga ma me mawai. Ai na latou tali atu i le maali lenga, ia ma le wala au ngā le atua, na latou tu la ingu lava. Wa na latou iloa, wha mai e manatu mai le atua mo i latou. O le tā ua lau whai upu le suma le ono lo matua wha manatu mai mo oe. Le kerisiano le fa tu i le tua le fo e langona ina le tātou fa so e fa tupu manatu ai fo i de ngato le malosi de tino o le mafau fau mananga a fa o lu tia lau savalinga ma le tātou fo longa i mai mati ngau le tino pa wale o le upu e pe o se fuala au e matafi e tinga ia mauinga o ngase winga ese wale mafai fo ona fea ngai mo tātou tino ma fai po sfuma le ono a olene wala to nau lava i le nu e sili ona le lei o le fa le langi lea ese le mana o i la to ia a i la to ia na o ta ua mua a pelu kaino fa tasi e ma e noka ia ma apera amo sa ngoa mua aperamo ia e mai se fo yo sa rai aina fa suia o la ua ingoa aperamo ia aperamo tangata e to atasi suia loa ia aperamo le ato le manuia ua nu mela tele o sa rai foi ia sa ta ua o le tina sa pasi tu lo aina o suia ia sara o le tina ua fa manuia ina o le winga o le toe sa rai to atasi ia po sa lai ile tūlanga na le whamanuia ina aua suia lo na suafa ia sara o le tina ua whamanuia ina i le tua. Le lai au maia le vaenga whaai o le whai upule suma le ono. O le mea lea
e le mai le atua ia te i lātou, ina ia ta ua o ia o lo lātou atua, a wā ua saunia e ia o le a ai mo i lātou. Ma nei o niso a whaitau. Wa mai o le mele wa le mai le atua. Le mai le atua i lo lātou taimi, i lo lātou ti ngā, i le fisa ngā i ma le mata o le pelu, i le fasi o tia ma le whano o le afionga, po le suafo i ova, le ala wa au mai a le tustala. Awa e o lava fo ia, Paulo na ia tusia le mata upu leo le, tustala e peru leo Paulo. O lo fa manatu mai e fa mai awa o le mele wa le mai le atua ia te i lātou. Aisea, ina ia ta ua o ia o lo lātou atua, awa wa saunia e ia, ole a ai mo i lātou. Wale popole i lātou. I le masiasi e pei foi ona le. Ona matua whatau waa i lo tātou ke wiso man malo le feanu. Le po. Le sasa matu wa inga matau mori moringa pe pelo na whaia iai. Matau sala ina ai o ia. O le alo pele le. E le ta tauma. Maono mea i ele sa tauru. A ua sau e sui tu langa. Mo oe maa ule tangatanga sala. O le whātu o tuana whaitau langa ai apra amo ia isa ako. Ina o tofo ina o ia. O le na talia fo i upu na fola ina. O ia avatu matau langa o lo na tali i e to atasi. Sa fita lai mai le atua ia te ia. E vala awina lau whanau ia isa ako. Mana ye yo na iso a whaitau ia. Ua toe wha manatu mai ai tala anga. O lea lava e mo moli mai lava. Le au wha fonga ma le au wha tua ne nei tu lafiafi. Le ingoa lava o le a inga le o le tupunga o le lalolangi. Na wha manuia i ai le atua. Pe a whai e maua so uava noa o na susu e leo lau tuspa i eiso taimi panga noa. Ile ke nese lo na mata upo sifuruma lilima. Na matua complain ma whai tio ai apra amo. Ile atua whamaila na tala ile whai upu na e wha. Whai upo e tolu anga ilalo whai upo e wha. O le kenese na suma lima le atua se o le ia te au le atali. Ile a eleo. Le ia te au le tama leo e sala eleo so ua atali. Whamailo leo le atua le whai upo e lima na o le kenese suma lima. Alula i fafo. Wa ave le atua i fafo lo no wingo o le po le tala no ai apra amo le atua. Alula i fafo. Va ai fe tu le langi. Tango la e whai tau. Pe mawhaiona e whai tau wina. Ia, whamailo le whai upo e ono. Ona tali tonu ai leo apera amo. Ile na ole va aia i fe tu ele mawhaiona ia whai tau wina. A o leo wa wha ai loa atu ele atu ia apera amo. E wha pe na le to a tele o lau whanau. O le whai upo la na e lima mar whai upo e ono o le kenese sumale lima. O inana sia lai loa le whea ngai ngā le atua ma apera amo. Mata uai lo o ia o le ta ma o le au wha atua tua. Ai a maua so wawa noana e toi di liu le kenese lusuma lua whai upa sulua e o su tolu. Lea na iai lo le o le folfolanga pe te whaita wina le whai upa momoe o le whai upa suma le tolu. O lo iai le tala ina uata noa le atua pe whitalai manino le atua ilo na nofali le mawa aia i lana au na mi o tonu ma le wha atua tua matari tonu i le atua. A pera amo tūrai, ave lo watali, o lo watali e to atasi. Alu ilungo le maunga, osi mai ai le taulanga yatia. E le itali a aina. Pe toi wha atali, ma toi ma fau apera amo, pe ave lo na atali i pele ai, na tūngungu lava. E le iese tala po se ngana tuspa ia le tusi o mose. Tusi tala mose na i tusi, era tusi o kenese. Na iese taimina alu ai apera amo mwha ole. Ia si ona, si ana vao Sarah. Malie maya o maile tama o le uma na o ile tuetele mau se tala ina. Lona winga o le porka lame lava ia. Na halu lava apera amo ma avele atali. Lona winga. Ana ui le tinae ono wha lave foi. Ma ono wha sala vei le porka lame ale atua. Wha pupula le tala pe amo so wava noa te whaitau o ile. Ele kenese na lusu mane lua. Wha mai na iaile teimine sava vare au na apera amo. Wha tasi mare asini ma maritama o isa aku. O te ila au ona ia apera amo mai apera amo fa tale atu nei maletama male asini au maletama ma te atu ila e osi de taulanga ma o mai ile to te sila fie e sele le ata mai o le tangata ia le to fa male tangata ua le o toe manatu lava ia se me fa sala ve ile por kala me le tu awa ana alu apera amo ma ave au ona ia e ono fai asi ma se sengai ile taimi o le afa ile taulanga. Lea sa vavali le ala e fesiri lo na tali. A pera a moe fa auta o le afi ma le fafie.
A feo i se tama i maa moe o se le taulang. Tali le tangata wha tua. Lo watali i e awina mai lava Yehova se maa moe mana e o se le taulanga. Le alawa i lungo le mongo moria wo umona whaiale. Fata whai taulanga. Fusi fo ilo na tali i lungo le fata whai taulanga. Se furuma le fitu tausanga. Pa angare toe wha ola le urua i alofa. Mana tu natu i so watali. So wafafine su fitu tausanga. E mawhai au ta mai titi ona tu lunga ma e se le mawhaina e tau fia. O poka la mea le atua sa o a mea uma. I le pule le atua. Le wai lunga le polo le a ao le toi ina. Ua toi au ni nai si e kone le ua whaatali e le wifolo e wha umatia le ola si o nā tali e to tasi. E wha afonga atu apera amo leo mai le lang. Apera amo e. So ia le o olo lima i le tama. A wā ua owi loa nei e te matau ia Yehova. E se le tā ua na sia le whea ngainga i le mata upo su lima whai upo e lima mar whai upo e ono. Ai na tespena tofo i le atua le whaatua e ala i le o whaatasi mga ruenga. Pe wha maoni le whaatua o Abraham. Whamaile le ave whe au Abraham, I know that you fear God. Wa owi loa nei e te matau ia Yehova. Ilu maa lava i mata upo su lima na sia le whea ngainga le whaatua. Au le avenga o lona tali o lana tali atu pena tofo ai ele atua. Pe o ia o se tangata whaatua tua. Po se tangata matau ia te ia wa o leo umana osi le whenga inga. Le lai matango fia le whai upu lea. E se furuma le fitu. O le whaatua tua na whai tau langa ai apera amo ia isa ako. Ina o tofo ina o ia. O le na talia fo i upu na fola ina. O ia avatu matau langa o lona tali e to tasi. Sa feta lai mai le atua ia te ia. E wala awina lau whanau ia isa ako. E le o mawhaia o na mamau. E se le atua mai ngoa po le tama leo isa ako. Le ango le tama o le folanga o le sulimoni. E ui lava ia isa kara. Ia isa maedi. Ia o whoringa mo le atali o Abraham le au mai lava le tala le avai. Le ala ai ona. Fe vata wai ia motu ia isa sai. A le watato au maia i le ata le manino o le tama lava yo isa ako le tama o le folanga. E wala awina lau whanau ia isa ako. Ua manatu o ia e mawhaia e le atua ona toi whaatuma ia te ia na ye waoti. Na ia maua i foi o ia i le whaatusa. Whaafofonga lai le mana ia le nganga o le atua le ufeta lai atu mo oi. Na manatu apera amo a whai o foi na atu lo na tali e tusa o le male lenga le atua e osi e le taulanga. Na o se moe a toi whaatuina mai lo na tali mana tua foi le tala le iopu na mua wha umatia ia lafu manu a mese foi au na to te le iopu. Fasi o tia foi lana whanau tama e to fitu e le o ta ua mai ngoa le iopu na mua malana whanau tene e to tolu. O ye mai mau ke sia ma kere na puka. Aina ua toi wha ele ta whea ngā iopu. Wha mai o mea sa ta itasi. Wa kawa ta ilua mai e le atua. I le mata upu nai whaasuma le lua le tusi na le iopu. Whai upu e lima. Wha mai le tala iopu le atua. Na o i loa oe le wha longo o talinga. A le aso lea. Le aso le nei. Le ua pupula sa o mawa ai atu o mata i lau fio. Matua ma ofa lava iopu. Ina ua wha ele na ta wheanga. Le wha nau e to se furu. Le ua toi wha atu tu mai e le atua. Lafu manu sa ta itasi. Ua kawa ua ta ilua. O le ese senga le nā. O ta mau a inga. Malo tātou na nau atu le oa. Malo tātou wha atua tua i le atua. Langa wha mai le tu stala le o māteio. E ono lona whai upo lusu ma le tasi. Ia o le oa lea ea. E alu ato iai o tātou loto. O le au maia nei mata upo e whangua i tātou. O tangata ia tala no mai. Mata upo sumaratasi o tangata ua momoe. Ai momoe ma le mautino. Ai toi whangua i le tae hao le manmalo e fio mai ai. Lo tātou a li i whaola Jesu Keriso. O le whātua tua na whaamanui atu ai isa ako ia Iakopo ma Esau i mea atali. Whaamanuia isa ako i lana whanau o Esau ma Iakopo i mea atali. A tau mea atali le tuspa ia o mea whaavavau. O mea e tū mau. A wā o mea ia tātou te whaavai e tua. Ie leo ni mea tū mau.
wa ai atu fo I male whaano noa lava uma atu le masina uma le vai aso wa ai atu I ta whenga o vai lolonga tornado mafui e le fo vai atu fo I le nei vai aso I Spain o ka le matauti o ta whenga tau au mai ta avale tumu e a pili mai lungo tumu o la au o le fesili na mo I tātou po e ta pena I mea whaale langi po le ngata lava lau sa I ngama lau ta pena ngai mea ta whiwhea o me liua, o me le ma ai, o me fa umatia fai ma mea ai le afi. Ta woi o le fai upule e luse furu, o le fa atu o tua na fa manuia atu ai isa ako ia Iakopo ma e sau I mea atali. O amai oe, o ta pena sau vaenga, o toi fau fauna ia tātou whanau ma a inga, mo mea atali, mea tu mauma mea e whaavavau, ai ale langi ma le ola e whaavavau. O le fatu o tua na whaamanuia ta itasi atu ai, e Iakopo ia tali o Iosefa ina a oti o ia, na ifo fo o ia mato na I le uru o lona to. O le tatu te vavai ai ua o lava na soifua matua le toi ino Iakopo, ai whamaina toi whaamanuia atu lava o ia ma wha e ona a ao ilana whanau. O le manuia fo I lea e fia maua ele au tautua, Samoa ele ngalo, e tauma mafa, ia whawhia inga mawhare tua I to na I fo I whaitele e kālesia o to tono maota malawa ia fiafi tari ngā sua na I o tātou mātua ai no nofo le whanau ma le apa whanu o le manu ia le lefia maua e whanau o le tatafi o a ao mātua ai wha manuia o tau le ngā sese manuia a o tau whanau se ato e maua tātou o mai nei atunu e umaona tau mafa mātua toi tu la ia la tau e o ifo le paipai whawhango la tau ao. Ne o toi manatu whanau I whamanuianga ia. E wane I ngalo o le manuia e fofoa mai fofonga o mātua. Me se lau whai ngaluenga tofi e le atua. O manuia nā mo le rumanai. Tā ua I o nei mea le. So I fua matua ua. Walatana malo lole to ino Iakopo. Au lefa mai ua to o na I le ulu o lona to. O lai ua to o le to ina ma. Tau ma vai atu le soifua matua. Pula la ngoto le soifua. Au le tau ma fai ai lona to o le to na fai ai vavenga. Au le to o foi le ua fai ua iona manuia. O manuia o to toe le ua to o nai ma ua to o atu ma. O le upule o le to o nai le I o le ma losi wa le mawhai. O na tūna o ia. A o le ua matu ato to o ato le ma losi o le to ino o iai. E tau tū atu ilo na to o e whalango iai. E a vatu ma mo moli le manuia o to toe ai le I whano ma malolo. Ma nei o nei soa whai tau le whanau pe a whai. O le te whaafofonga mai. O le whatu o tua. Na whamanuia te itasi atu ai Iakopo ia tali o Iosefa ina a oti o ia, na ia ifo foi o ia mato na I le ulu o lona to. O le whatu o tua na whamanatu mai ai e Iosefa ina a oti I le o ese atu o le whanaunga Israelu. Mana poloa I atu ai ia I lato iona iwi. Tau te sila fia le atale e sele maa nei au nei soa whaitau. Nai loa le leie Iosefa. A o sauni o iai e oti lau whanua ese. Mana tua fo le whaatusa o e kupito, le whaatusa o le malaia. Lea la ua o le taimina la, ua matua Iosefa, so I fua matua. Ai au na lava I le atua. Mana tua le taimi o le onge. Lea na tua e o atua I lava o na uso na anga le anga ia te ia. E o atu la to e kupito la le ua tupu mai, ua tama matua mai, tama na anga le anga ina. E le I o atu o na uso I le asamonga mua, o atu le asamonga longa lua, le na tu oi mana na yo le tonga fitia ale tupu ai kupito Iosefa yo na uso matutua na polo ina na au nga na enga ngana nga ipu ko kongore o kongore kanga longa uso le tikiro pengia minga ar konga fikinga fai o le kaimi langa ko o aku ai loa ma fa ai loa Iosefa fa menga makua fa inga ka ma makua ku kulu le kupu o nga upu yang fa ku yo nga uso o ha o Iosefa lo ko uso ele fa apea ku Iosefa ya le la kwa ngoi lau ko mele hanga nga fai kia ko mang kuare le lua le ise suanga ko kongi e ya ulalo o ko mang kuare le ofu nga ko ngingi de ko le mangu ai fa mai wa hoki ko ope pelo ka ko kama ele ila lau se sa inga mai yo ele i manga kua yo se fa ko ngai
fa mai le kala Iosefa i onga uso o a o Iosefa wa au mai a o Jehova ingei e fai malave ai ma fa aola ia te oto e se le mania o ka ko po le harko anga de lokueva ai lor ka ngaka ng fise mede anga ke o ko ngor farisa yo le ko ku ai dunga le fale na wo umanga sawi Yesu e fai le lenga mo tato ma nei ala le polo inga le Iosefa o tangata matua aina a vatula na o lenga ilona a inga malona nuu a to e fo ima o ese mai ai kupito a oti ai kupito o ma ave ona pona ivi se tulo le winga o le mea e loa le Iosefa e le se manuia e kupito o ai kupito o le ato le whaafanonga o ma ave a ulanga i loa Iosefa e siona Yova a fio mai le atua e a fio mai siona o a mai o e mana tua le mativa o Samoa nisi o mātua na tanu mio la tau tino i nei wa polo i nā whānaui la se taimi toi mori ma toi di tau whanga i la tau Samoa aisea e le ngalo le mativa ai sa whangua i tātou le ola whaatua i le atua o le whaatua na nā tia ai Mose i masina e tolu e ona mātua ina ua whanau mai o ia o wana la i loa o ia o le tamatino le lei na le fefefe fo i la ua i le polo inga le tupu na tia e mātua Mose i masina e tolu le aiso la ua fefefe i le polo inga le tupu le anga o Mose o le isi whaatusa lea o le ata o Yesu tama e tele pupua ngā tele mala Iosefa foi o le isi foi whaatusa lea o Yesu tele mea whaatusa i ai le pepe o le folofolanga a o lea i o ia Mose tolu masina o tau na solo no le taimi lea o lo matua mautu malongolongo a le fasi o tia o urua i tama a whanau tama tangata i ai kupito lea la tatu te wawa ai le matau tia o le mea na whaia aina ta pena foi e le atua le isi la asanga mo Mose o le whātua tuana le mawhai ai Mose ina ua matua o ia o na ia ta ua o ia o le tama a le awhawhine o whalau tau te sila fiena o matua Mose o le ta ua le whai upu lea i lusu ma le wha e le i alua Mose matala i o ia o le awhawhine o le tupu le tangata e maua lalo te lele loto le tiona ta ua e le atua Mose o le tama e hampo o le tama e loto maua lalo e le aise isi luma matua le tuspa ia lo ta uma wha alupe le atua Mose o le tama e loto maua lalo ni ala ua halu Mose le au maia le whamatalanga le tustala e le fia Mose le fia ta lai me tangata se amu ia le tama lale o le tama le awhawhino le tupu o Farao ne ma nei al momori nga mai o fai upole suma le fa o le fa tu na le mafai ai Mose ina ua matua o ia o na ia ta ua o ia o le tama le afafine o Farao ua firi e ia anga le anga ina o ia fa atasi matangata o le atua e le lei ai aua le ia te ia le fia i le anga sala e mave o mavai weva ai e le ngata e o le soifuanga o tangata leo Mose wa lava le fai upole lua whaama le fai upole lua lima e ta mai ai Mose ye fo isi taimi o tātou e ma nei alo ma ta le leia mai ni e tangata me tātou te whaia e muri a ile vi inga o le atua ua halu le au ua tā la i tātou anga le hai au anga le hai lau whaangau se anga le hai lo ko rua e le manguia le loko le manguia le aing e le whapena Mose e le manatu Mose e halu ma tala ma whai mai tangata amuia o e Mose o e la fino tupu o e la fino o le tama le afino Farao. O le au mai i fa mai lo fa pule lu suma lima. O fili e i anga le anga ina o ia fa atasi matangata o le atua e le leiai. Fili Mose i anga le anga ina o ia matangata o le atua o le mea sili le mo ia. La ua haru Mose au na mamuli maanga le lei. Ma fe soani i tangata o le atua. Fa mai o le mea le lei lea ia te ia. Ai aua le ia te ia le fia i le anga sala e bave mavai. Samoa ai. O le ase meo e ti ngā ai. Le ase meo e mawhati ai. Fa mai leo le whamatalanga le luka le mo mowhai upe toru suma le fitu. Awai le aise mea e le mawhai e le atua. For nothing is impossible with our God.
Le ai se mea le mawhaia e Jehova lo tātou atua. Le ase mea lo ti ngai lo fina ngano, le ase mea lo e popole ai, le ase mea lo e fefe ai. Whaali le atua. Pe ona whamaile Ioane na mo whai upo iwa. Mo mole Ioane mo whai upo iwa. A whai tātou te whaali a tātou anga sala. E wha maoni le atua, e wha mamama, wha mangalo. Wawa ile bata ua le mea le whaali le atua. Wale whaalia i lau opo, lau best friend, langa i le la i peaso le sāwaringa. Ia so e luta ai le whōlaunga o lau o lava whamai le atua. Awa o ngai ale ia Yesu, o lau o ato e aama i ate oi lona muri mai. E le se. E ia le taimi foi o upo le oa o le ngangana, la le foi ua maasae le laufa, la le foi ua vare whongava. E o ato tono a inga, le tale penga e satani o a inga. Wa wai lole le ye satani a manuia a inga manuia foi de ngadu nga le tua ma tu foi malo o le o toi fa manatu mai mo tato a pera amo fa tasi ai malanava de wo oi foi la no fa na aya mo se le tamana na tau na mai le tua e ona ma tua i masina todo o le pol kalame le tua ta uo nei so a fai tau ai aua le ia te ia le fia i le anga sala e mave mavai. Pa anga le toi wha aula ola le urua i alofa le au kerisiano wha tua i le atua o le anga sala o le me vave mavai. O le anga sala e te langone ina i le ti ngā e tau ai loutu mua. E ao na susu ua fionga pa ia le atua. E mulinga fo i le fuala au alu atua fieto ai tonu lava ma vesea si ama o se mai o lo afa ina ai lou soifua. De ua whaangua i tātou nei fe au o tangata ua momoe, ua mauti noalo lātou whaasino manga o le langi ma le ola e whaavavau. Ua manatu o ia i le upu whaiwhai ona o ke wiso, o le oa lea sili i whaaputu ngā oa o aikupito, a wasa whaanau ia i se taui. A wasa whaanau o ia i le taui. Te leo le mana ongo le tangata leo mose. Le wa au mai amo tātou fai polusu ma le ono. Ua manatu o ia i le upu whaiwhai ona o ke riso o le oa le sili whaaputu ngā oa o aikupito. E le ipopole le whaiwhai ma le whaitio. O ta ngata whamai mosa o le oa le sili a te ia o upu whaiwhai alai iai le ngaru e ngā le atua. Ai au le wha mamuruina a au le mawa ai au lona atua le tari tonu e tai wha tonu folau. Mua au muri au lana malanga. O le oa le nā lana wha nau iai le au nau le atua. Wha mai o le wha putu ngā oa e siri atu i tamau a inga o aikupito. A wasa wha nau o ia i le taui. Le taui, e le o le taui wha le tino. E le o vivi inga wha le larolangi ngata mai vai. Ai o le vi inga ma le taui lea ua sa unia e le atua. Le wha mai ai le e pelu lea se furu lea sutasi alono whai upu se furu. I le tala leolo au mai ai wha tau ia Abrahamu. For he was looking forward to the place with foundation whose architect and builder is God. Whamai na ia wha tali i se a aiwa uma o na mautu lona foundation. Lona wha vai. O lona tusiata ma lona tufunga o Jehova lea. Whapena uma ale mana o ngale lo ia Mose. E le i whaatari tali ma manatu e ni vi inga e whai mai e tangata. Po le a whaina masisina lona toto i le ngaruenga. Ai whamai ea na whaanau i le taui e moe ma le mauti noa. A ua sau nia i Jehova mo ia le tangata whaatuatua. O le whaatuatua na tu ina atu ai e ia o ai kupito. Wa le fefe i le ita o le tupu. A ua na whaamalosi o ia pei o se i loa atu i le leo vaia. E se le mane o sa whaitau ia. Upu ia na Tanoa iai Mose. O le whaatuatua na tu ina ai e ia o ai kupito. Wa le fefe i le ita o le tupu. A wa na whaamalosi o ia pei o se i loa atu i le leo vaia. Ma naia ia o le winga lo loto le au maia. E le ipopole ai. Na tau lia fo i aru Mose a wa ui fo le atu e wha ale loto whalau. Ia o fese mea whaapea. Atu uifo la ia te oi. Tau mawhai a mailo watali le tala le lei. A heru uifo satani e wha ale loto lo watali. E te mawhai. O le whale pui pui e. E o ia ia upe a fiwa e whatu le atali. Wha o ngā lo le malosi. Wha o ngā le amo. Wha o ngā le. Ia tū mahangan sawa. Ina ina ia tātou whanau sa amo.
Ala o tātou o mai nei atunu. Tā o fia lo tātou sa waila. Ile mawalunga o le tūla fonu. Ne au mai I nei so a whaitau e sele mānaia. O le whātua tua na tuina ai e ia o ai kupito. Ua le fefe I le ita o le tupu. A wana whaamalosi o ia pei o se I loa atu I le leo vaia. Whaamalosi o le upu le whaamalosi. Na whaamalosi o wa o ia na o se au ona. Langa ua uma na tala noa ma le atua. Me tā upu na e tolu o le e soto. Le au mai ai e le atua tui lunga haru. Wha mai mose se le atua o au tangata vai marivalea. Ke le ilona tau tala e whaise upu mai le atua haru. Ia ua umana talia e mose fa mai le atua e ilo uso matua na neo arona. Tangata e fufonga le lei, fai launga le lei, fisosoani ia te oi. Fa mai lo le tala mose le atua, waru la fa mai farao po oi o le ala utari. Fa mai le atua a fe sili fa falauna e tali lea. I am who I am. O ha o le atua o le soifua o lo o la lava. E le fa mai le atua, fa mai le tala le atua, fa mai faraona fe, o ha o le tupu o tupu. Ya tu I fola ya tatou e família tari au no kula ia faro loa a vere le fasi pepale ai ka la fu mai a família faro loa o le wakele o ilo kama ya eva ai la ka ko isele ma na yo male lenga le atua mai mose a o waru a família faro o ai nga kuria ko o ai oi mai le atua fai e ai o a o le ola o lo ola pea I am who I am o a o Yehova o le fa vavau o le wingo le nasa unoanga ta u ya falau o ha o le pule I le tino o le mafaufau ma le nganga. Ta uo ne soa faitau na fa ma losi o ia I le leva aia e pei o mea o lo o ali mai. O le fatu o tuana ia fai ai le paseka ma le sausawina atu o le toto ina ia le papaiane ia ila tou o le na fano ai urumatua. O le fatu o tua wala to ui ai I le sami ula ula pe o le ele matutu ua tau mawhai I tangata ai kupito o na male le moai leo I lato sa moai ta ua I o le au nanga tato ma fau I le tala anga o mose ta fea I le naila to te iloai a tu ui mata upu te tele ia tala no ia tama matutu o le tuspa ia le ta ua o le au fai mata upu sili fa mai ina o ta fea mose ile nei a ato na la langa e lona tinale a kokomi. Ile nei la leo le vaile ta o le nei la. Ele o lai se si, fai si ave, fai si lo loto. A o le ta fea o mose fa mai na mauaili. Ele a fafine leo farao malana ngaru teine na oifoi, e fa malu. E ta tala ato le teine le ato e fa mai o lai. Malingi mai lo I mata o le tama I tono lako. Fa malingi ele atua lo I mata o mose I amana o ele a fine o farao. Ai toi fa mai le na fine o farao. I se tasi o na ngaru teine. Aru se su e me se tina. Tau fa asusu tama lea. Ai ngalo le a fine o farao. O le tua fa fine moni a mose le wo ia tulia. Alu le tua fa fine o mose aru sa o ara tina o mose. Vai pelengi ele atua. God, He has a plans for us. E iai por kalame mamau ale atua ia toe. Ele popole le atua, ele korina ele atua ntangata faitikiri. Ele popole le atua le siso manga pete vai pete valea. Ma waso wava no fai tau nga ruenga e fa. Fai pasu lua ma fai pasu tolu. Na ofo tangata malau le ya onga o pete lu ma yohane ai muli ane. Na ofo ai upu mamana na la unga tamaya. Na la to to ilo fa mai o tamana muli ya Yesu. Ta wo yo ne so fai tau. O le fatu o tua na ia fai ai le paseka. Ma le sausawina atu o le toto. Ina ia le papai ane ia te ila tou. E na fano ai urumatua. E matau tia le taimi le fau matianga o le urumatua. O ai lava le ainga o le ia le tama tane whanau me o le urumatua. O le aso le lauenga ina ainga I totonu. O le fau matianga. Porkalame le atua. Fa mai le fau po lusu ma le riva. O le fatu o tua wala ato ui ai le sami ula. Pe o le ele matutu. Wa tau mawhai ai, tangata ai kupito, o na male lemo ai lea o ilato. Samoa ai, pa angale u leo le whongangana. O le taimi ai te whai ai le mele lei mo le atu. Aone ingalo, e o ai awo, na wasa uni sa tani. E ui mai ai ana o sofa inga. Tonu foi e kalesia. Wa ui mai lava o sofa inga i le lafu maa moe. Tu mai le. Tangata pa ia o le atua mara tangata va ai e wha ai loa le fe au le lave inga mo tangata. Ia ai manga ngule e kalesia.
ta ape maoi a inga wala unga mai fo le fai fe au le tino ale ti ute na vala uina ile au fai ngā ruenga e fola ma ta u le fina ngalo le tua pau la vala tatou vaenga o lo tatou ta lia ala o keriso ma tatou fai e pe o le soifuanga o mose tangata na ola fa ale ilonga a tatou va ai lave inga ma mete tele na fai e le tua na ia fasi o tia fo tangata ma ia tanu mia i le one na sola i o ia fa pe nao na mawailo na to rua le ola fina ye tero teno se pora ia ile vai eli le ana alo e fa inu le la fumano tatou va ai le mata o tia o le tua mana por kalame le wa au mai mo tatou ele o se ata mai ele o se poto mose na vai luaina ai le sami ula ai fa mai o le taimi ana i lunga ile to ma fa lo le to na matua te iai vai lua le uli ma le moana o le alititai ai fo lau ai le whanau ai fa mai ele i yo o le isi tu o le sami ula ai me le oso fai inga koriota malo losi ta ngata o lo tuli atu ai na le fai ngatai le atua ona toi fa aui ane pe oni papupuni lau te tele na po loka ai le suasami ma avea ai fili mo mose ma le ainga o le atua o tae tafe o le Samoa ai. Pa angale uleo le whongangana na yo tātou mātua soifua mātutua. O nei tangata o tātou talano ina i la fiongpa ia le atua o tātou ua momoe. Ai le imanatu i lātou e ta mao a inga whale tino wa o mea e vave o na mawae mai uma. Ai na lātou mata i le taui. I le langi ma le ola e wha vau. Ia, va tele atu se. So mātou wha le tonu. Le usa o nei a apuru. Fita tunga fo sunga le. Au hao ia taitolo tu le foi le nei a fiafi. Ia e matu atu i nasa Samoa. Natu foi o lau te talo le leoa. Ia o le a whaina i se whatauwa ai lo tau whaafonga pa ia. Whaafonga mamala Samoa le nei a fiafi. Tauna ianga le leile atua o ani. Fe au onga. O le ase vaenga ta ua e veo se malama e suruia i se i tutino ua vai o iai whaanoanoanga le popole o le fefe ma mai o le olanga nei ni mafutanga fo ua masisei ona o whainga leanga satani au ane ingalo o le atua lava ia o le malama moni o ia o le vaiola o ia o le atua o le leinga e mauai le vi inga i temi uma tatou whai u le talo Iova a welo mātou ta mapa ia ma Yesu Keriso lo mātou ali whaaola. Whaaftai wa e toi wha manatu maile nei mata upu le e peru suma le tasi. Wha mai e ina fo i le nawa yaso nei toi soa whai tau o tutoe. A whai ua tele so vi inga nā tia lava lo mātou whaatau wa a si tia maua runga lo vi inga. Whai o langona mao ngai se tasi o lo mawha tia i ti ngā onga. E mai se fōrta ngata whaatutu wa iso le tatalu. Ta ma ya ve nei fe au fa manatu atu ai fo ya te matou o mawole mana vaola ia matou fe o te o matou mautino o i matou tangata e pe Josefa e pe o Abraham e pe o Mose e pe o Noa pe o Apelu pe fo o Enoka e mautino e Moise malo longa pupu e fa talia tua i le tau i te fio mai maoe i lo malo tu mawe le to ia se tangi le to ia se o le to ia se mai ma se oti au ma vai atu mea mua. Ia wha mangalo lo mātou. Wha soa ni nea fiaf se upu a lapeta mai lau wha afonga. Wha manui au tangata wha alongolongo. La tau i whale mai, whale pui. Le so i fua mātou tua na i o mātou ta mamati na so i fua mātou tua. Ti ngāma le tau a fiaf le so i fua wha alia. Ia iai lo manuia. Wha manuia sa moi ta wha fio le laulangi. Lau au whainga ruenga to tofi pu nonga mai ka le sia. Fai malolo ina lala tō ngā ruenga. Wha manuia fo i paanga masani ar toi wha aula le rua i alofa. Po kalame o muli mai. Ia ia ilo wanga le leila o una malfretua. Wha manuia fo i a teito mona tiu te whai. Ule whaletua ma le nofo alo. Me se fo i o lo lato e ka le sia mala o una whaiwhi au ma le whaletua. Ia ta maa. Taita ina mai fo i lo maa umalanga atu le pouri ule o le pōngi sa le pōi le ala. Whaiva mati uti o le vai aso fōu. Tātou malau fio whamanuia fo i a mātou whanau ia o aonga. O lo mātou te talo lea. Tu mau mai ta mai o mātou rungo malava lea lofa tu no lau fio. Le file mo Yesu Keriso. Ato aita maa male maftanga maa whana malo nganga sa. Nei e o i le whaavavau e whaavavau lava.
Amen. Sibong Maria Peter Christ in Isaiah le talia ne oia ole na motantu tania pai motantu li impaola Yesu Kristo len sa ilia tato le loa leangsa famaya toel proclame toi paola le lo ai lofa sepelena sugar to ina ya toala povina pa pro ma sugar to ina ya pulu pena toi paola le lo ai lofa mori fa manoma pa chai
ia na au ona penina po na po klame swaponga ile a samo mua pe atato au dia ile lofa malanga le lo tato tua le wa tato lama le tu la spulu tau tua de radio Samoa su lima I va tolu amo ia le vota pena mai ia le sunga pasta titi san pea ia pe po ile sunga ia pasta ko lio tatia ko lio ia tapo in bot per tu ia tania ile tato proclame manu mano le moni ta mole tu pene smela pa ponga Ia tachala lau whaalo Ia matala whaito toa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola uku e paia e ai le mana Wa o palo I le uku mai lo fofonga Le alie ua Wapai mai le malo si male mana Wa o wiloa o la upu e ai le mana O la Worship you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Tama. Ia pe alu foi le nei a fiafilo mātou atua. Hallelujah. O mātou whawhetaia ma vivi I lau a fio. O mautinoe a mātou loto mai lau upu. Praise God. E le ma whai lavo na whatu saina. E le ma whai o na whamatala talaina. Le mawalunga, le siri ese, le whamaoni o lo walofa tunoa. Praise the Lord. E alai lau whaalatanga ato tō o mona whatau no ilunga o Santa Utama. Au se nganga whaafitai ma le loto e whamaulalo. O mātou au auna ma whaongaina lo mātou wola whatuwa. Praise the Lord. E le ngata mō lou mā lo ta mā o se vi inga o lau a fio wa oe lavo le tue te leonge vi inga. Hallelujah. O veo mātou wola whatuwa ma whamanianga mo si o mātou atanu pele o Samoa. Praise God. Ang le leila ma teina si o lawa ina whaiwina tama. Whawhiloa I se mana onga, whamalia se ngā lala whasau loto I se loto ma whatia. Si tini a venga ngau sini amu I le mana o lau upu le nefiafi. Lau wha malo longa ma mana I so se tasi o mana miha. E ala I le whatua tua I ate oe. Whapupula ni mātau e o ta waso whale nganga. Ne o lato malama I lo fina ngalo whasino e misi o lo fina ngalo alofa. E ala imali ufua lo walo pele tama. E manu malo I fui la upu moni so se teimi o so se mea tau alanga I nai. Malu pui au tangata iau aolofa, e leo noa le nea fiafi maso uma.
tu mau le vi inga ia te oai. Ang le tapo inga la uso le ngate le so se Samoa manuia le loto i laupu moni. O mato wola fatawa. Ia vi ia oai. Ia vi ia oai. Nei maso ume o lava i le whavavau. We worship you, Father. Hala ia te o Iesu te talo al whafteitele le nea fiafi. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia o e tamari le ia fiafi. Amen. Hallelujah. Amen. Ia. Malo whaftai. Leo wa tala alo ia fo i tātou mawhtanga le nei vaenga o le fiafi. Talo amata ka pena on sauni ia fo i sunga taitai i atiti. Ia au se whawhitai fo i nei vaenga o le fiafi. Amen. Ia mori atuai. Amen. Ia mātou te ofo alofo mātou whatalo whatu. Le pa ia mau alunga malu o lo tātou utua. Whawheiloa e atuai. Amen. Le mawhtanga nei, le manu malo le upumoni. Ia whawheiloa e atuai te alofa Samoa. Si o mātou atunu pele. Amen. A mata mai maunga te tele se ia pa ia maunga iti. Whawheiloa e atuai le suafa manu malo lo tātou wari o Yesu Keriso. Amen. Nei tu la fiafi ia ai mai se foi o au whaingaruenga to tofi a le tua. Ia awari ne yaso. Ia vi ia le tua. Praise the Lord. A pito au nafa foi se whatalo whalo ia. I lau sunga foi o lo whaima foi o nei po lau sunga taito. Ia awa foi ngā ruenga o whapena o na. Amen. Heanga iai ma lau sunga nei vaenga o le afiafi i le whaasoasoaina o por kalame. Ia awa lava le fina ngalo lo tātou utua. Ia whawhiloa i atu, whea lava se tafo le nei lalo langi. Le kolope, whapenao da e maua mai ai le nei whasalonga ma le nei por kalame e manu malo le upumoni. Amen. Ia o tātou le nei afiafi. Vi ia le atua, Amen. i mea siri, wa ia whaia mo i tātou. Wa whaataunu wai le nei por kalame lona manuia. Ia vi ia lo tātou atua. Ia whawhiloa e tufoi. Sunga foi o le taitai le nei afiafi o le ala wa atuai lona fina ngalo. Ia le tufa o la ngona o manatu e ala i le afionga pa ia o lo tātou atua. Ia o mea ai whaare nganga e whawhanga inai o tātou loto mo tātou mawhawhau. Ia awa lava le fina ngalo o lo tātou tua. Ia o tari tonu e manu malo le upumoni. Amen. O Yesu lava le tali o mea uma. Lunga le sa teolo manu malo. Ia e whapena le au nanga. I le nei afiafi. Ia vi ia le atua pasta whamunuia le atua. Praise the Lord. O alo whaiwa fo i le nei afiafi. A wa fo i se nati whaare nganga. Le a whapena o na tala Tanoa ma tala talai le fina ngalo le atua. Amen. Ia a wai le mana o le nei afiafi lo tātou mawhitanga. Ia manuia le alo whaiwa. So i fua ma ia manuia. Lau whaafonga ana. Ia lo se uma wala au watu. Pasta le numela. E te wala au mai ai se fesoasoani se mea lo e whapenao na e fia mau ai se fesoasoani i le talatai inu fo i o le awhionga pa ia le atua ma wha mala malava ma toe wha pupula atiri ia ona wala au atu lea ia ona e saunua mai lea se taimi pe at maua le awanoa ia o le nganga whaalo alo ia wha fitai mo le awanoa. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia le li o la le to tele se famtalanga i ni afiafi na ua sa no antu ia se uso o no nei ia le fa fengainga ia le li ia e fa le lo ma fa fitai po ma fa talofa fa tawa i le pa ia la sila se Samoa ia so fo manuia ia le li praise the Lord fa so fo i ma fa talofa ia so fo manuia pasta ia ma se fo tu fo i ia le ngata le foi o la malanga mai Samoa pe on tatu mafuta le ni vai tau wa e faftai le tua faftai tele le tua i a wala foi saunia le li e fata un ni simia ia e mata la tala ini si fai to Amen. Amen. ole o nanga nei le tua tatu te wa ma le fama lalo e pe ona tatu to walanga ia pe kukulu al ka ko fale o pasta ole awai o le tua ma le vi ia o le tua si a wa nanga ia se tapua inga
e lona whātaunuina, e le ngate ina flow pe le saoloto i tātou i lumo le tua, o le saoloto ngana mai le tua, mo le tua. Ia a vei tātou mwhamanianga mo Samoa si o tātou atunu pele a. Ia le ri, anga le tua le nea fiafi. Ia o le tolu fitu tasilima iwa tolu numero mwhaina e walau mai aipa e manau mia se feso swani e whatau waa lawa o mātou te nganta. O nau ni awauna whatau waa. O lo soifua le tua, e le ngata i leo luna nganga pa ia wafuai. O le feso swani siri le mo tātou umalawa. E ngata le malama o te ngata. Ia o le tua e ume uma. Ia o ia na te sila fia, a ele i whaia se whamtalanga, ua sila fia e le tua me uma. A ele inga ngana le tangata, ua sila fia e le tua me uma. A o le tua inga ngana le tangata. Ia o te taritonu, o le afua e le tua, le sila le tua e le tangata. A ele te min whapea i le tua pasta i le nua Israel vamai. O le a o le whamasino ia te o tau, e tu sa ma lau wa aipe tu sa foi ma le a. Amen. Ma whamkalanga kangaka. E mea lau whamasino ai ate o tau e tusa. I le sila whanga le tua walanga mwhaina nga mamuri marikala lisi. Mamuri atu i le tua whaise tala e se ale tala e se le mele tupu. Ia ve mai le tua le ai, lau le fuwai whamkalanga ma ia malangona i au te whalunga koe kangaka. Ia ai o ia lava o le tua whamaoni o ia foi o le tua ami o tonu. Ia nā te sila fia. Tātou te whatau wa Samoa. Samoa lo watu no pele, e mātou te tautino foi ma le whamaulalo. Tātou te whatau wa. Tātou te vai tau mawhai. E le ia se siu whapea koe, o siri se sila fia i le tua malonu whina ngalo. Ai whakatei le tua, ona o lana upu. Whatasi e manangalua o la nganga pa i o le tua, as well as le ola surrender o te ngata i le tua. Amen. E tu sai malana wala au, e tu sai malona lo whai mawhai o na whaonga ina i le tua le te ngata whatau wa. Ina ia mwhaimsosoni ai tātou, via le rii. E iwa mea uma Samoa. Pei ana tau alanga ina fo i le tātou polkalame manu malole upu moni. Via le rii. E tūlou, e te le whaola inga skanga kai se loku. E le lave inga o i se lotu. E ke le whaola inga fo i se lotu. Amen. E au ngā le tapua inga, si whafafonga le lei martoto a whamana mole. E le whapea la whai atu le polkalame nei i te le ola se lotu pe whaola inga se loku nga e le koe loko i lea. Amen. E au ngā le tapua inga, lou susu atu, e ave le whawhetai, a o se vi inga i le tua o le ola le malosi. Le mawhaina whataunu, tiu te mawhaiva. Whea au manga luenga i le aso mo le teimi. A waila suka ko malosi. O ia e ou le ola ma le malosi. E tāu foi lou susu atu te mafuta. Ia aia o mai pe whaongaine le tua, au na le tua, au na we ana mamatatau i le tua, au na lo tala ina le upumoni tu lo Samoa, langa i leo au na umolo tala ina le upumoni ali pasta. O le upumoni e whainga tae Samoa ta ria le whamtalanga. Ai o le upumoni le na. E leo au na uma. O lalawa iai au na lo tau alanga ina le upumoni le lofo le tua. Ai wane ngalu. E leo au na uma, a whai al whamtalanga nā tuspa ia, e iei perfeta pepelo, e iei au a pepelo. Lona winga, e le ma whai lang pepelo kuspa ia ali posto. E le ma whai nga pepelo tuspa ia. Ai o tātou lo sa mo pi pa iei se whamtalanga. Nga pi se ire wakau oso le fua vevela o koko lesi. Ma whapea i o kako, mai kako kuskusiri, ma se le ai whamanu mori. E a whapea o el tanga te whaitau tuspa ia. O le tala nā tuspa ia. Amen. E lono winga la. Ele o ma ua lai te tauna ele fia mai ei. O le tala tuspa ia. Ai a whamatala mai tuspa ia leo lango tangata. E te ilo le mene tupu o le alofa nao le tua. Whamatala tuspa ia. Nā te a wa i masasa ia i la tau e alofa iai. E pei au tātou soifuanga le nei a pasta. Ai alofa i lau whanau. Ia, e ke sasa mai whakongongo ia. O le nau ta inga almatua. Ia i ule manuia le whanau. Moni. Ia al manatu la whanau le tuputupu a vesolo mkwasa wala o ko inga so. Mkwasa wala mkua a leiloa. E ola ina matua lea fo ia tali ima lea whawhini. Tue whapei fwelo na lotu. Ke lea lea o nganga le inga. Ke lea o nganga le inga mawhilo ima le. Ola, so se. Ke lea o nganga mawhilo ia le ngakai. Le ngakai le salu lima. Ia ufasosolo kwa ile amo a. Ole fusi pao. Ia ole kipo ki wila. Ole vai ole kipo ki wila ripas. E makuange la. Ia ua ta mafuta le toa tele o tātou tangata Samoa. Ole leo le na, ole langona na, ua whapeifu.
Ia, e sa o so, e ianga pifa penga nei tu au lai te au matua i fo, te lei o leo ma. Via le li, si sa unanga lo sunga le tu lang, o nau te tala lewa no Samoa. Tolu fitu tasilima i tolu, no fata pena fo sunga ia taito. E sunga lau e faso so mo tato lenga pe a fai no mie se so swani. I so se vaenga o le upo le tua tuspa ia te mo mie so swani lo na o winga e mise lava tu langa. Pe te tau pe le te tau ona tu e fa malusia. O le tau o le tulanga ele i watu te sau nolo sunga pasta. O le tau o le tulanga i le tala tuspa i e whapenei. E makau kia le mengo o le ma ele ngā e le te tau o lo o iai nei i te tonu o Samoa. O le upuna lafo e paulo e whatu tau ia Israelu le upu lea. Ai o le upu moni so le. Ia a whailau Israelu le ma ele ngā le te tau. A le o Samoa e koe ka mawhai kauanga i Israelu e koe awa o mai mea Israelu a le whai mai paulo so le. O le maele ngala e kupu ia Israelu e ska mai maele ngala e ka kaula i. Ale la toi o tangata Samoa e toi o pise i e toi wha ea ea. O le upu moni Samoa. O le tala tuspa ia Israelu o le nu o le tua. Aua ne o tatou wha maululunga o le tatou vā. Ma Israelu lua mana tua Israelu te talo. Ai o le upu moni a. E ke leka walu Israelu su e maile alofo le tua. Na maliu Yesu o ia o le tali. O Israelu i le temi nei. Ia makau kia le kawaso ma le maala ia o latou loto. Amen. Wa iei tangata Israelu o whaoleina, whaafetai i le tua, ai o le to tele o latou, o le tala tuspa ia. Ia makua i wha maa inga i le tua isia, ua tafe mai i le lofa tunua, ma lofa ngiei tatou e Samoa i ta ua, nu ese wha paupau, whanaunga a le to sa, au noa ma se wha moe ola, au noa ma whea ngainga Israelu, ai ona o le toto Yesu Keriso, o esa vava mamau, ua wha lata ina mai, ona o le toto Yesu. E leise si tali o tātou Samoa. Ia le wana o Yesu wale tali. Wana o Yesu wale tali, e sei, whai sau nanga pasta, tu sai whai malanea fiafi, ia le ri. Nā lo lava. Iau sunga fo i le teitai. Pei o māua fo i nei a fiafi o leo a fo i lau saunoanga mātango fie a. I le tūranga ne whauna i le matua, le fusipau, o a uma me uma sa e talanoina. A tu maila i le afiong pa i a le atua, le whai mai a o le tama e tusa mōna ala. Amen. A wā a o ina matua. E le toi tea e se ai. Ta tia ia la mea le lalolangi e whaonga i fusi pa uma mea uma na peona e tā ua. A tatou wō rea whionga pa i a rea tua. Whawhanga lo wa talii po lo wa whawhine i le a whionga pa i a rea tua. Amen. Ina ia i loa e le tama ma le teine po o le tangata matua fo i e le i o iailana whaitau le a whionga pa i a rea tua. Ona savali i le upumoni le a whionga pa i a rea tua. O ai le a whionga pa i a rea tua. O le taria o le sa tauro manu malo. O ai a ma ia o a ona na whanau po nisi fo i o e matutua i le iau fo e lato sa i ringa ma lato tari tonunga i le whionga pa i a le tua. Pei fo e ona e sauno i ere nei a fiafi. A whaia o a o te lotu. Ai o te rei whaola ina ma le taria Yesu e vea mo ua li i mo u whaola i tonu o loto. E mai mauritaini. Ngana wa ai meo tangata o te aru wharisa o lau tuspa ia o savari o aru wharisa. Vivi, ai e leo a vea Yesu o whai e teu mau to tonu o loto. Ia, a tonu e mai mauritaini. Ai o lo walu i le lotu ma o to anga o te aru wharisa, ai o lo o iai Yesu to tonu o loto. Amen. A vea ma li i mo u whaola. Amen. Lunga o le sa tauro manu malo, na manu malo a iai. Ti ngā ma whainga tā ma pōponga o lona lelei. O le ia o o mana tuai le alofa tu no o tātou ri o Yesu Keriso. Amen. Ia o se tātalatu na pasta nei fiafi. Praise the Lord. Wa fo tātala no le fiong pa ia le tua. Amen. Amen. Ia le li ia na o te tala le tātou lainga. Ia ma si makalkala ngō ku pea o e whaafonga whai fwoi o lo e whiri e te whi whaalongo pea o na ele o mawai le alofo le tua. Amen. E ala tu fo ni pol kalami fatu wa e ma ni ful na hallelujah e ma lia le tsamu nga lo sunga ai o matango fia le via le praise the Lord ma volunga le male sit ese le lofa o le tu e le yasi me ka ku ke o ye o le upua ai a lofa i le tu usita i le usita e ma fainga pese le upu
E mawhainga e mori mau le upu, e mawhainga e la unga le upu, mawhainga makaukia lau la unga le whaalongolongo ka ngaka. E le ola le upu moni. Pian sa unola su, a tono la whainga tāma, mai uvale le nā tau mawhainga. Ma e le ngā a e le te tau. O le whaamaralosi po le upu le po le tau tinunga paulo e whate tau i te ngata Israelu. Ina ua whaonga ina le nei Israelu al kamaloli Israelu ngai ki sila fia. Ia e whameina ua pupulo na mata. Na manatua o ia. Uma lo le tua Israelu uma laulangi. Ina mga kule o kangaka Israelu. E ina ua pupula mata. Sole, ele ai, e ile si por kalame le tua. O la lava ele o whaangaloina le tua Israelu o lona nu. A ele me utupu whamai ia. Ina ua whaonga ina le upule ta ua la apostolo Paulo. Whamai ia ua vavai ese. Le lau olive, le lei na soifua mai ai. A le ua whapipi le lau olive vau. Lau olive le lei e prefer ia Israelu. Lau olive vau e prefer ia tu te ngata unu ese. Whamai do Paulo. O le mera le tupu ia Israelu. E ui ale nu o le tu. Aua vaa. Wa pese i wa ui ele tua o le tua. A oile u whaasanga i whafonga o le tua. Samoa lo watu nu pele. Wa lava mantu tuele maliwa Yesu e whailoa i le tangata soifua. Le lofa le nale. Le lofa le nale o le tua. Se a tua i nā lofa. O le manatu lava i le tātou wha le tonu mo lo tātou whaatau waa. Lo tātou palapalasa i ai. A wasaua sa ili. Whaatau nui lungo le sa tauru. Ma ua lunga tele, siri ese le lofa tu noa, o le tua soifua. E tau tele, e whamanatu pēr pasta le upu le tā ua, whetalai le rii, a o na fia mai le nganga pa i o le tua, na te whaali le anga sala mi tonu whamasinonga. O le anga sala, o le whaatua le ia Yesu Keriso. Alal me o le ka ua isi ma uanga sala. Le kau se tu lo wa fo yali de, e kau... ki ngā inga e kau la unga le ama, ma pese i e wa tauanga sala ina i el au whai loku ma le au. Ale whai mele tusi pa ia, sori, e sau le anganga pa ia. Ngā le kasi aninga i anga sala, whai me i sau e vange i runga aisea. O Yesu le tala no e tusi pa ia. O le Yesu e le ngata o ia o le alo. A o ia fo i o le tua e ume uma. Amen. O lona lofa. Na ia tau aveina i o tātou wha le tonu. Tutu i runga o le santaru. Ina ia ola, le tangata saola i le polonga o le anga sala. Saola i le polonga o le nei o langa. Me whaafifia o le nei lalo langi. A ua ia, tu ina mai pa ua ia ofo ina mai, lona lofa tuno, ele whakawen kupe. Tau o le whaamau lalo le loto le tangata ma whaatua tua ia Yesu. Ele ngata i leo le whaalutanga na Iosia. A vea i oe matali i mawhawhine o le tua. Tau whana wina i tātou. Tau ai tātou o le whanau o le tua. Tau tātou o mā moe a Yesu. Tau tātou o le kalesia. Na whata wina i lona toto. Via leli. E si vai ngā tāua pasta rāno fia pa ia. Ia au te tala pele lainga. Le fwina tātou whaasoa fwoi ma whamarosi tono le tātou fwoi a uso le tono le ministry. O le upule o le kerisiano. Amen. Ia a kongu fo i e fika ka ua le au whaafonga nisi fo i o le malamlama. I le upulea, you know. E mawhaina o whapea atu, e le oa o se kerisiano. O wa ua le tangata ua whanau fawina, o wa ua le tangata whaatua tua, ia Yesu malana upu a le ngata i le o lona maliu. Amen. Praise the Lord. Nā koe laku Samoa. E mawhaina o whapea atu, e le oa ua se tangata kerisiano. O wa ua le tangata, o salamo mo whamau lalo i lumo le tua, mo o talia Yesu e ve mali ma whaola i lo uolanga. Mo o whatu tua ia te ia, a meisho le taulanga na whatau nulungo le santauro. Amen. Vi ia le li. Ta ua tele lu tātou malama lama. Vi ia le li. Wa ale mea monia. Ia langa wa whaingo fie, wo oi kangaka le whaola inga, wo oi kangaka e. Ia pese i wo whaingo fia kelenga lako kau wa veinga le upu wa ole kerisiano. Wa ole kerisiano e sila le tuspa ia. Ole ngole na whaingo ai le au soi ane tioka. Kerisiano. E whaingo ai fo tangata ia. Wa already whaola ina tangata i le maliwa Yesu. Wa lo whangia ona o Yesu. So ele whapela se longa e ke whaola inga whakwa kau ole kerisiano e muli a pese ngō wa whaingo ina i le auso i le taimi. But you are already
O le tangata whaatuatua, whamele tala tuspa ia. O le whaatuatua le alo, wa ia te ia le ola. O le whaatuatua le alo, le o iai se ola, ai na o le toa sa o le atua, o lo ilungo o le tangata. Amen. E umal kuspa ia, umal whaavaa, e ke le whaikau ko whapea mai, o le avea o makerusiano, o le le maua le ola e whaavavau, o le, e ke whiwa sual kuspa ia, pise i o se ngangana, ua mahasani ai tātou, e tau tino mal whaamaulalo pasta, whaafonga foi Samoa, e mese lumo le tua, sao ka le malama i foi. Ai na wanga lua pele nganga le tua, maa o ina te i te hala ilana upu e tu sai foi malana wala au Samoa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. E leo seanga salalo fa pei foi leo o skebishano, a o le tangata wa salamo moni. Ma whaatua ia Yesu malona maliu, e whaatua ilana upu. E siria kunga laka i le tua ilina, na ilolo manatu o le kerisiano. Ai o le savalinga, wha le soifuanga i aso faisoo. Ke le al wha le kou. E le mawhai la le upu lea ua whaonga ina ma pise i wa leipo e kako o kerisiano. O na lave ina oi. Even that word, Christian. E le mawhai. Ai o lou whaatua i le taulanga ato toa na tapena le tua e la ia Yesu i lona maliu. Ina ue mo i salamo ma whaatua ia te ia. E lave ina la o le mere na. E le lave ina o e lau claiming o le kerisiano. Pe te whapea foi pe ma te whapea tu leo ma o le kerisiano. E mawhai a e lo matali tonunga ia Yesu e ule upu. O le na maliu mo le tangata. O na lave ina maua. E le lave ina maua le upu le whai mo le kerisiano. Ua lavaria mo ta ua. Amen. Ua lavaria. Ua lavaria tata tiwoi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Wa pise i wa masang i Samoa i le I le ngangana o le kerisiano. Ia ai. E mawhaina tala no atu whapena. Ia leo makon kerisiano. Ngai leo makon ia uso mai Antioka. O makon o uso mai Samoa. Amen. Sikako ka mai moku. O tamaiti mai le motu. Le tau Samoa. Samoa lo watunu pele. Ia fo ia le vi ngai le tua tau te lo tatu malama. O le whainga tai o le mele o le ia se tu loa o keika o le whainga kai o le ngai mea li pasta o lo leiloa o nei te leiloa. Amen. Se koe laku se o keika. O le whainga kai o le mele o lo leiloa o nei te leiloa. And it's very hard for you when you don't know that you don't know. O le kamalanga a jole. O le alu o le malosi o me whaia. Talofa. Pese i ua whao uma e mea, e tapo ingo la iei wa, a songa fua e o ai le si a songa fua ua le eise kaimi mo le ainga, e lo se mele anga. Ai o le wingo tala, o le tu i o le malosi, ai se se le mele wha vai e tu ingo le malosi, ta lofa. O le angana o le upu. Ta ua le upu. Na tau tino e fua le tangata o le tua, famela apostolo Paulo, a o alu atu. Roma o te alu atu ia te o tō male a to atoanga o le manuia o le tala le lei. Amen. Te whasanga te maloto e whailisi anga kusi le sia ka le sia vai aku. Koe ni tō, e le mawhai alavo na mātou whaia se mea e le te tau male upu moni. Amen. Ai na o mea e te tau male upu moni. Ai sea, wa malama Paulo. Langa lua papula makau Paulo, o le mea ngā le kupu ia Israelu, ma ele ngā e le te tau. Yeah. Whasanga tu lota malo i anu ese o whitwhiria le tua o ia avea ma apostolo whapitoa monu ese vai melo ma Paulo i anu ese nu ese. Ia aunge koe kupulu me le kupula wari. Nu ese le ua alofa mai le tua ia te o tau sa mo i ta ua whanaunga to sa. Nu ese whapaupau. Ai aunge koe kupulu me le kupu ia isela eru kemingi. Kau kia kau waso la kau waso isela eru. Ia alme whanono ai pasta. E whio lolo angai au ngā mangai whawhea, ngai ngā mai ka le sia o lai a ngai ngai o Israelu peise i pei a le o Israelu e le o le langi ai o leta wa ia na le o ngai kua o langa kanga ka se tu lo wa o ke ka whawhea ngai ngai whawhonga e le o sea ka le leile mele na Amen. And it's actually ole fua wa ia na o le solo muli o le ola whatuatua o le tangata Samoa i le tua. Pea e nau ai te whio o ai Israelu ai leo Israelu pese i ke le i whaolainga. E leo se mele leile fua na. Ne fua wa aia le nari. E whai asi pese i e manga ia. A ke lolo menga kupu. Le la mana o e toe vange mai lunga ia whenga inga le tua mai Israelu
Ngo mai le koe awa ko ngoi kalesia. Fa fe fele maliwa Yesu le pe sei Paulo. Ua nao Yesu na fa sa taroina uma. Uma kala le uma ka. Sei fe tau no Au fi uma ia I fina ngalo maloto tangata pe amala malama. Amen. I le se faingata. Wala valia. Lunga sa tau. Amen. O le lave inga le o tangata. Praise the Lord. Liu. Fa lava au. Amen. O foi na mailo na soifua toa I le I fa pea na tau fuafuaina fa pea na fa anoi. Amen. O fo mai la valo na soifua. Ia. Awale la lolangi. Amen. Se tua ina lofa. Se tua ina lofa. Amen. Lona matango fie ma lona li lei o tātou sapi ai. Praise the Lord. E ui ale nā tūlanga. Ia. O ai ale ele o tari ai na ma tari tonu. Ia. Ia. Ai longa ina futia le. Ko Tō sao tō ina lo anga I mai. E leo se tala pepelo pe tātou ti tau whawhewhi. Ia. Ai o le tau longo. Mā popo I atu. Ia sawa wadi ai le upumuni. Amen. Manu malore upumuni. O Yesu waritari awas. Amen. Amen. O Yesu waritari. Po whea anga maanga e mao iai. Ia. O Yesu waritari. Amen. Praise the Lord. E le se me koe whapupoa. Ngā o Yesu. E koe whapopolo Yesu mea ia. O le whaite tenga e. A tue whapopolo Yesu tangata se mea. A me se so se awa onga o le whea ngainga tuwai. Amen. Se o tue so atu amal whamaulalo. E te talia lo Yesu e manantu e toi awa o so se awa onga o le whea ngainga tuwai. Samoa lo watunu pele so se au no whafufonga nefi afi. E te le o mana ia le maliwa Yesu. Amen. Na e launga ia Yesu. Ana e te whatua Yesu I whafu. Amen. Na e launga ia Yesu. Peke kangi whai ma whai lau launga. Ai a whai o le kia wa o inga mea o le whenga inga tuai. Tu loa e maulu I mata. Ai se a e su e a tātou le tusipa ia le tātou mangari. Amen. Ai a lofa ia Yesu uskai lau. E pole ala ka kou. Ia I fo inisi nei ia fi o ta por kalambe o foi ato fa pereta te tala no atu mena tupu sa tauro ia Yesu ma le faltanga. Ia ala fa pe lopo fa pe mai sisi. Sorry, tau fa pula mai la wadi ida la wadi lo. E se ale lo. Ese la ngona. Amen. E o lai mataria. Ia, mataria. Ese ngale na. Ese le lo. Ese le tadia. Teu Yesu lona loto. Amen. Sa vali tu la fono I pe ona. Amen. E foi te sa valinga ma te tauturinga. E ane te ua o le teimi foi le wai. Teimi o le tātou se mātou por kalambe foi. Le sa whaatino ana reila. E le tu si o le ola. Ia. Ai longa ia se tasi e fia whape atu le atu wai. Te le fiaru I o. Pei ho stau le ana ngani ai le atu. E le fiaru la loi o le rambia. Ia, pena se la mona le fiafi. E moni is au pastor. O se tala e momoni mai se fi au tāua o le upumonia. E te e o al kanga kai ele ialo se falsa Samoa. Ele fia o ile ko sa. Ia. Le anga mai. E o al kanga ka o ngā le tangata nga sala tu lou le tangata le alto inga o langa e na te le amana ia Yesu. Nga kele la vakial ko sa lo anga I mai. Via le li. Praise the Lord. Praise the Lord. So tanga fai tau atu si fa malosi le a. Amen. Praise the Lord. Tu si le Tesalonia. Amen. Hallelujah. E le la vatia tātou le tō sa e lua me ia whakalikali e le la lolangi ali. O le whakalikali a kuia Yesu ilo na fia mo Yesi tia lo nei kalesia. Ia mal whakalikali a kulko sa. O le polkalame la lentu o fe ane e ave le tuona tangata pe fonta o tu si le falinga New Jerusalem, o le Jerusalem fo, o le ngonga o le ai. Amen. E whaulu whale I le tua no tangata e fio I le tua ma le aupa ia e whavavau. Ia e pule le tua, le ale teimi o le skairinga ua ngā o se kala o lo whapea mai e tafa whale a ailea, o le a ailea. E le to iei se oti, le to iei se loi mata malingi, e le koe usu, ka koe e usu, ka ea foi usu. A walkau singa o ainga ma, a me se foi le so swani ngā luenga lentu, a mai. Ki le koe usu, le koe isi ki ngā, pe au nu fale I le nuule na oka se maanga, ia pasta. Ai, o le kemingei, ongo sai, mwha malolosi, e le kingi ka kou, tātou te le yo o iai, vi ia le li, alfa maulalo. Tātou mo. Le lava tātou te runga lava o le tāmoenga.
Tātou tāma mo e puno wai. Tātou au auna e tusa ma le upa le tua. Whamene upuna tau e Paulo le kalesia i lona tali whale ngango Timoteo. Whaonga ina la i e Paulo le tūlanga whole o tūla whono le tamo e ngawhe mai. E le aise se ma whaionga whapale inga. Pe alo ka moe. Pe ale ka moe kusa ma kula whongo le wingo le whamtalanga. Man tu whula tangata tamo moe. E i lainga fo ia o lau lainga le. Awe ke oso fo le lainga le si. Langa ke oso le lainga le stangata. O le metu. Ia le ati disqualify o e whape mai le i lau wali ia kuku malfua. Sale. Ia, wa auto e langa wa sori aku le lainga lesi. E whapenga umalu tātou soifuanga sori. O le whaolatanga, e ato atoa. O le ato atoanga lea, o lo a fifima iai, le saolotonga moni. O le saolotonga foi, o le saolotonga i te au nai, ma e alofa ai. E leo si saolotonga se tulo, e whai ele me fifier kama le lo matua. E se foi whawawau e o ia li, ngā koe ngā saoloko, ngā pēr whapea, ngā ke saoloko whapenga, e ke saoloko ao e pule oi. Ia maria lo loto, ai le salamo. Ia, e whaisi mafa ko saolo angai. Misi o whai kau kwali kusireanga, ke ua pa ua tua. Amen. Ia leri. Praise the Lord, praise the Lord. Thessalonia. Praise the Lord. A wau la tau lava ua iloa ai le tala ia te mātou i le iunga po le winga o lo mātou o atu ia te o tau nā ma lo o tau li liu mai i le atua nei tupua sa ola i foi kupua a leo li liu i le atua. Via le li. Ina ia o tau au auna i le atua soifua ma le ua moni ma ia whaatari atu i lo na alo mai le langi. O le na te toea whaatuina mai ia te iana ie woti o Yesu lea. O le la vea i mai ia te i tātou ai le to asa atali. So le. Wow. O le whakarikari le ka le sirsiki anga. Ai e ile si mele muri mai ai. O le to asa o le tua. Samoa uni ma mai lau whaafafonga. Ni e whaafafonga whaapefulo si tala whaafangongo. Ona ua lewa na e whaalongo ai o le atau walanga i le tupua. E ui ai le tupu. Ai o mai lava. Tupua. O mea umolo tustusia. If it's written, it will happen. It will come to pass. Manua maua lewa noa. Au e whaafafonga fui o e stangata wai mua i salamo mataria Yesu ila walanga mai ola ila nopu moni. Ia whaamalo. Mamoli atu li whaamalo. Whaamalo lo manatu ia Yesu ilo na alofa mai. Pau au lea. Whaamalo si ongo sa iau ki whaawai vai. Amen. Whaamalo si. Ai a whai e te whapafonga mai e te lei whai a se whiriwhiringa poto, se whiriwhiringa tonu e te salamo moni e lumo le tua, ma e o whainatu lo se fua mo ia, ma e whatuatua ia te ia misi o lona maliu. Ia, e leo se, e le whakawanga winga le mele na. Ai na whamanatu. Te ofu foi pēr whai te lei la ngona ale alofa le nei atua na maliu a Yesu. Ta te ofu foi pasta. Ia, ai tau longa atu pēr. Pe ke whapafonga, pe ke le fi whaalongo ai, pe ke le fi ai, pe ke a... pe ke fiaula vale mai ai. Ia, e mori atua i le loto whaamaulalo. Samoa, na maliu Yesu, o na lona alofa. Amen. O lona finangalo, ia aua nei whano se tasi. Vi ia le se atua i na alofa. Ia, ai atono le tele ni au mea. Ai tita mau a inga le tino fua e kau whainga ka inga e langona le alofa o le atua wa e ke ala ifo ai. E ke susu e kula pusa isa e kumu fasolo ako kanga kula penka county lau sole oka le e koe e oka le si masinga le umang fa ngale lau pe la ka usanga ke le o kupe ma fainga ka ya le nga e la ngona le lo fo ne tu ta lo fo si fo yo po ai le te le nei me family anga ya po ai le mai family anga praise the Lord. Yo le tu ola o ia na fa so mai. O le alofa tu no. Amen. Amen. Alofa tu no fa so. Tufa. Amen. Ia man tu foi le ole mele na fitala ia Yesu i lona foi taimi. Fe mai ia. A ka ole mengol kamela. Se tu lo e fa popo fa fia le kingol ka ka pa mo le sai sol kamela. A fe mai le po Yesu. E fa ngo fieri ngo sa ole le kamela le pole au se tu lo. Ia pole fa to ole tono le ai. Ngai lo le mau oa. Fa nga ka i ngo sa ole mau. E le fa pe Yesu e ke le sau. A o si la fia le tua. La nga ke le me mai ka mai mai e wa fa pe nge yo.
Pia ua manatua ua kile pupole, kile kea, kile mga ia ai mai. Ngalo ia te oe. O le alofo le tuanga ke mauai mea ngā. Ai ona o le tere ona oa, mai ona maua fete, tino ona le saola ia oa. No whainga tāle onu talia o le whaalatanga peo whapei wha, oa peo le, pia mana tua isi ko inga fwoi le ngā alu se tulo, alu o sofi, maki o lima fwoi. Alu peo ko, o kei alwai ako, ko kupu furu peise ia se tulo o peise, ona o le loto wha mawalunga mara manatu. Wa ia le o kei o le kele le mea, o country, ai ngalo ia te oe, Samoa. Nau na tue so atu amal wha maulalo. Se tua ina lofa. Se ta mai na wha maoni. Na maliu o na lona lofa. E te sila fiele, te tau na maliu Yesu. E le sianga sala. E le spepelo yon fufonga. E le te tau na maliu. Awa ia tau avei na o tātou whale tonu. Aisha. O lona fina ngalo iau ni whano se tasi. Samoa, peo na whaso atu. E ke le sao se ngo se loku. Amen. Ki le sao se ngo se loku. Talia Yesu i lo wolanga. Fa maulalo lo loto ma talia Yesu le na maliu moe. Ma lue le ngango le tuef so soani ante o i lau folaunga i lau savalinga. Me se you spend times with the word. Pa wale. Fa sa unu so teime fa so i le upu ma sa ilim fai tau le upu. Amen. O le talia o Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. E loka Yesu tono loto. Le sisi meto e pole. Amen. E moni le leali le mele na sa unua ye wa pe fa pena e pe a kalongo ko pe se wo makolo wo le vanga makolo nga mliu Yesu ya ole se senga e se ale lo e se le talia e se alo ilo e se fa tu o Yesu fa fo e se alo ilo e se lo kango fa kimu Yesu fa fo e se alo ilo e man tu ai pele sa unua foi man fa so ale Asio uso foi tu lo ia po le sunga foi la wao o le olo tu la ile foi ne fia le te walanga mai so le aso va penye ia kimu i fai ngo fie io mai va pe si ka ko lo ku ye la sa si ka ko wa o kimu le mea ai usu so le kinga le kimu le mea to le angi ma sa vidi ko le le ka vale sa vidi e alu wa fai ngalu o le upo yani e o so ani me le fasa Ai ole le alofo le tu le faingo fio na fa ngalo le tangata. Le faingo fio na fa ngalo le tangata pe e se yo ye le va yaso ka lo fa Samoa. Ne ngalo ya te oe. E te moe fo le nei po e te malei fo mai tae pe a e ulia. Mo tatou au lia le lofo le tua. Ngalo ai a tatou te lo taimi. E fa mana tu pe nei por kalame. Te atua ina lofa. Se ta ma ina fa maoni Samoa le mali fu Yesu Keriso. Yes. Le mali fu Yesu Keriso. Amen. Lona fina ngalo lo fina auni fano se tasi ole tau foina le ina te wala ina le upu monia le tua. Ina ia tatu malama i lona fina ngalo. Amen. E awa o mai e fa malosi e tatu ona ole nei le tu momua e lenga tele i mali fu Yesu Keriso. Lua ole makau ki ol ko sala ya ngai mai. E ke le mafaya. Ai e le ngata foilea. O sila fia fo i e le tua. Ia olo ngalue fo nga fai inga sa kangi ia. E kau mawhai e whasala vei, e tau mawhai e poloka, e tau mawhai e aua lavani e malama i le fina ngalo le tua ina nei te ua e whai e se whiwhiringa tā ua lava i te whiwhiri mo le tua e mana ola sa kangi. Ua ngi e whai e whiwhiringa nga fia sa kangi wha wo mo e. Amen. Na fia e wha wo e a oa leo weekend ia wo fui o le weekend eva foi, o le weekend ing, o le weekend whatever. A ngalo ia toe. E te loo e mawai, le langi ma le lalo langi, mawai luna matango fie. Ia ai le mawai le upa le tua. E le ngate le, e le mawai fo i le lofa tu no le tua. I le tangata salamo moni, ma talia Yesu Keriso, ilo no langa. Al tangata lai leo talia, maria la lausunga, e le whawa vaulanga alofa pe le tua i ate oi. O lo i ele to o sao le tua, fa mele upa le tusi, o lau e lulu, o lau fo i le sele. E uia o ia o le tua alofa, ai maria lo loto. A o tu le temi muli na ai meisha. Ai meisha le tu langa foi le pasta wa tatu te le lole ke me mo inga ko yama mo inga ya. E i tanga te fai lo le tua le temi la alwai. Al to tele e ke ia le emo le me ali pasta. E ke ia le ku fa fo se ia o lo sa wa le ko mingoi. Ol vesiri le ke bila le wa kai ia fa fo se uma lo se fu tu lo. O fela ia Yesu lo volanga i le temi.
Amen. Ia awhai o e stangata ua talia Yesu ma le wha maulalo luloto ma wha tuatua ia te ia. Vi ia le ri, e alua ma le mauki ngoa, po le alu ko inga alu e ke alua, ke alua ma le mauti noa. Ai wha whiwhera tangata le ua ke ia le mumbu mai o mori, mumbu ai le isaungi. Ma lia la lau susunga. O e teita. E le ma whai e upu ma whanwhana le whai au e whai alo mali. Amen. O na la vea ina oe. Pe a whai o la vai loto e taimi. E te le i wha mau lalo lava mai lo loto ma talia Yesu lo walanga. E te ilo oe. O le tau walanga le, te tauna tau walanga. Tato uso au na sunga i wha whenga inga li pasta. Mai mau e pena latu la ngona le tau o le whi au le. Wha manatu i o tatu tangata tāpua ai. Ola mo Yesu, wha mo e moi le tua ola ma te tau. O le tua alofa e au e ke ula i le tua langa i le ulangia. E le wha pe, nga o le aso sae ke fia i le tua o le si aso umo le vai aso e. E whai ene me fia tama le loma tua talo. Whai whenga tāri i pasta. Whenga tā. O le upule tā ue tusina a ma taio e lua tolu. O le upo Yesu na wha pea e wha te tau le au wharsai ma lau tusi upu whamai o tau. Lau tusi upu ma lau wharsai whamai ua tau pupuni le malo o le tua. Ie o laifia ulu iei, a wātou te le ulu iei. A ku mai le soifuanga leo tātou Samoa. Rono winga e whasino i au auna. Amen. E leo au auna uma alto tele. Boko pupungi le malo le tua ingai kangakalo loko o le fio i le malo le tua isia. O le ale pupungi le pupungi. O lo to wa o se seina le fina ngalo le tua. Wa malo si kele kako le kingo. Wa mafia fia kele le kingo. So le fa mole. E te ilo le tua le fai male tu spaia. E le mana o le tua se mea male tangata. Fai mai le mole mau al tu sila salamu. Ana o mana o ai se mea o te le fai atua aisia. O loo i le tua le lalo langi ma mea malava. O ia na fai mea uma. Ai ala na o wina i tātou i le ola foa i mo le ola ngalue. O le fina ngalo le tua i awange i ola pa iel le tangata le ola mo le tua. O le fina ngalo le tua, i ola fina finau. I ola ngalue le tangata ua fidi mo le tua. Ai fai tau tu spaia. E le manga o le tua i se mesori. E le aia ma se me manga o le tua. Ia manga o mai kako kamai se lengi. O le tua e o le lalo langi. O ia e o me o mai o fela ke ala koe ma se o kamai a whakala. E fela ka koe ma se ngia kamai a. Pe fia se lau pe fia afer ku pe foai. So o le tua e o me o ma. Ai o le tāua ma leo ngā, e fia sila foi le tua, a whau ang le tua lo olanga. Fia sila foi le tua i sau saa ki saa i mo ia, i lau au nanga. I lau loto e te whamanuma e whawhetai e ia te ia. E ke le whaia la ono le tangata, e te whaia ono le tua na mo ia lofa mai. Ka kou Samoa, ma fia ke le Samoa, pasta le mele mo whai wa ainga. Whaia ki nganga whaia, e whaia kua e tu lo e te lema whaia. A lai ki kau mawhai e whakau ka vāku, ilis ka ngaka lai ki veku, lai ki lelanga whua, lai ki lelanga mea lai whai. Ai me ki le whasanga, whai mara fia, a whai ai, o le are mea ua au, ilau tama whai, whai mara fia. O le whamtalanga le tusipa i Samoa, o taulanga whapena, e tali le leia, e le tua, e fia sila iei le tua, e ke alu lo whale kingo le mea, nanga whainga kāsore langa lai, ai mai pai mala whai ka whe, o maka o aila, o te mana tua. E whai tau lea, tau sunga teitai, le a foi, mata upu le mua le, Ioane a whai upotoru, o il mata upotoru. Ia, le whai upu le sulvat, lau whana ui, pei tala whea ngai malau saunoanga, le whai temine, le whapea mai, lau whana ui, awane i tātou alolofa, tau o le upu marengutu, a o le a mio, ma le wha maun. Amen. O le alio ma le whamaoni. Praise the Lord. O le alofa i ilango kingo. Yeah. O le tūlanga pia na matango fiele, le upule, le tusile we sauno ina mau iei. E moni, e uia o le tua e o mea uma. Ai fia sila mai foi le tua i sau sa aku. Ne sa le al tangata o ia ao lofa o le tua le soifua. Le pule tau e paulo ia e feso fai mai na whaia i tātou e leo ni ngaluenga ina ne mita se tasi. A o ia lava na mai alofa mai e mai na alofa mai ina ia sa loto oe na saunia foi tātou mō ngaluenga le lei uma. O ngaluenga whaia le tangata wa alofa ngia leo langa. O ngaluenga vi ia ile tua e leo ni ngaluenga kau wai oi.
Se koe la. Amen. O ngaluenga ia fina ngalo le tua tātou te whaia, tātou i o tangata i o whaolainga. O ngaluenga e vi ia i le tua, ai au ngā i le tino ke riso, e au ngā mo se tasi o lo mana o mia. E leo ni ngaluenga e kaua koi langa oe au paimala whai langa oe ai, langa oe o le ainga, o le lima malosi, o le ainga malosi, o le ili ai, o le melena, o le upulena, ai alofa ia Yesu, wha mamau e se ma le upuna Samoa. Langa le upunga e whauvi inga le upulena. O oia o le lima malosi langa o oia le Samoa lo watu no pele o te ita o le upuna e leo se upu te tauna e ngangana i pia whai te alofa i le tua e te lole ngangana te ngangana i o lea lava se me wau i lau kama whai e whapea tu ia tamata ma ia malie e lo fina ngalo tama se me wau e tau mawhai ngalo wa tali lo wa whawhine tali a mai le tau langa wa whatu aka se manga ia oli le tua e alufo ila i ke alu ma le oli ia nga e alo la ia, e whamanuia mai le tu e tu sai malau taulanga, e tu sai ma se meo lo e whataunuina. E ke whai alo le upunga lango le ainga malosi lango le ainga ia. Whaolo e kako le vi inga O upunga whange, nge e mamon mo le lofa wha vi se tu lo wha valvalea. Ia ngal pau meo le vi ia yo le tua. Ma fia kanga le sia wari. Ia e oia i sia wari e kongi. Whinga kanga le mea ni pasta. Lama whai uri tātou teim, so le maa loa. Makango via wangia via. Amen. Wa tātala noa e whaasafua tātala noa. Ao le mele tātala noa. E le ngata le whina ngalo alofo le tua. A le wa ful ta whasoa. I le soifuanga o Samoa langa o tāua o Samoa ka ke malam lama i o langa o ka kukangaka. E le whapela o tusi se lima. Ai o le whasoa alofa. Sosoani atu i le tātou wha le tonu o lo. Ia, pasta. Amen. Ia o ia se o whapena, pe o na whare fia le tātala noanga. O Yesu waritari. Amen. Yesu waritari. Amen. Turi vai, talo i reri. Praise the Lord. E reo tāua. Praise the Lord. E reo tāua. O le whina lo le tua. Amen. Ia le ri. Ia loto e umisa taimi. Langona le loto e whamaulalo. O le nganga whaafitai, o le upumuni ala whai ui se whaso, o le nefia. Praise the Lord. O le telefoi o tala inga pe tala ia e mongo koe male ka le sier kala inga. Te loi. Ai tala i. Tala i e suna maliu. Tala i le alofa o le tua. Tala i le, o le wheauna te taun tatu o tala i. Ia, so soani tangata e whai e ala, a whaila ue e langona mai si la fiel maliu o Yesu no lona alofa. Ia, o le asau tali e tua i le alofa o ne tua. So soani tangata e tue manatu, natu le tangata le sa peisa mamao ama masangia i lona loto. Whapeso le, sa o le leia, e vai le manga ia. Ia, so soani leo le tua i na tangata, e whai se whiriwhiringa tonu. Se whiriwhiringa poto, whiriwhiri lo mo le tua manua mo le avanoa. Sala mo moni lo mo leo langa tuwaila e o lai mo leo langa i le vi e le tua. Ai ola lo e whawhiwhi le tua, whatua tua ia i e sukeriso. Oka se manga i alo ngā whiriwhiringa. Ia, e uia i lea. Mātou te taua langa ma whamanatu. Al whiriwhiringa na ia te oe. O i loa ao lau whiriwhiringa. E whamanatu atu pea. E se le alofo ne e tua. Aianga se kamalo Samoa le kuie le tua le pule foi le o io le langa o ile o kafe ngau le fia ale le via out ale le via vai le vai un o inga wa kuisi le fa ma unge ave umanga nga ia ronga inga ave ia le ko inga me la umanga no nga kinga o ki a ko fa ma unge nga iskanga ia la umanga ko nga ia se tu lo e mali al me la tu puso tato watu no ia ai o le me matango fie ia le o langa na Samoa io tato umale na e le se fie mamai ai fa fitai le lofo le tu o ia wa apa mai ona alofa ina o tato fa maulalo moni ma fa tu ia te ia apa mai lo le tu fesu ia io tato loto fili wa ina e ave mani loto i le tu ma lo na fina ngalo e loto i le alofa e na una watu i le tu e le ngata la we o le fa fifi le tu a wa tupulo wo lofo yo tu a oi yo a inga le tino isa we fai kaulu kuspa ia woi ma kau kial ko sale anga i mai a fai te le mawhai alo na winga ele mawhai e fwoi lo a inga ele mawhai e se Samoa ai ui e lea pal whiwhiringa na yo a ao Samoa le tatalo manua maua le avanoa ele se kala inga se lotu ole fai mo
tau oso ulangona fo I pe si tau ata fo I le Polokalame ina isi uso o tātou o lo fai ma tātou to fia ia a tonu le fa pe isi Polokalame fia ia atala no le tatalanga manya le o le finngalo le tu e fai ngo fia o no Amen. Ia fai fo le alui fea alu fa pe ia I longo I se la ngona ia o nei taimi ia vi ele tu o le upumoni lava le tala no I le fa pe o ta Amen. tala no se si tulanga ma Praise the Lord. soa tu se si Praise the Lord. Amen. Ia le se si mea ua o le upumoni Samoa o ma ua ma se usongi sa ma ka waso foi ma ua ia ma kile fia ma mai ma ngai ma pele ia ka poi ma le piko le ae sa ma ko ka waso uma sa lilo lo uma ai fa fetai I le lofa tu no le tua ua fa pupungaina o matu wola mo matu tangata fa tawa io la se si mea se malosi ini yaso o totoe ola ma wauna I le tua le unoa ia o avem fa manianga mo Samoa e mori mawatu I le Samoa ma le Samoa manua mo leva noa na maliu Yesu o no lo na lofa. Amen. O lona fina ngalo ia o nei whano se tasi. Ia o tangata umo le Salamo. Ia le ele se tala ingo se lotu. E te le sao I se ngoa o se lotu. Se tu e whaiatu. E ke le sao mātou te le sa sao I se ngoa o se lotu. Ai ele tā ua ele ina tā ua ingo lotu. O tapua inga foi mai no e kalesia. E identify e le ngoa po le lotu. O ala tu wa o ngaulo wa wina I tutonu. Ia ona malama lea. Ma fsosoani e whaiele whiwhiri ngā poto, ina nei te ua e alu ese mai sisi tapo inga, e te toe ulu whanak fo sisi kapo inga, o siria koe inga whale kongu, sei tulou, le mesa e alu ese mai ina lo le meua e toe ulu whale iai, ai tā uana le upo le tua, o le sulu I o tātou vai, ma le malama I o tātou wala. I le ngalua o le nganga pa ia, whai mai Yesu, whai le nganga pa ia, o le fsosoani le e mana o mia e lau so o I le taimi, e o mai lava le taimi nei tātou te mana o mia. Le nganga pa ia le fsosoani siri, ai whainga tāna tātou maua, tātou te ngata Samoa, o e whafufunga ne fiafi, pe awhai, e te lei mua I Salamo. Ma whaatua tua ia Yesu e whainga tālana, e maua le fsosoani siri reo whawai, o le mea lofa whai e le whakau inkupe. Tana tuspa ia langa o le tangata o le tino, e loto anga ia le tino. Na o le tangata whale anganga, ia ua loto I mea le atua, ua loto I mea le anganga, ua nau I le atua maluna fina ngalu. Ia ini aso totoe o lona soifua, ngā tia le whatau, anga le leile tua I lau whafunganga Samoa, le nefiafi, ia le tātou Polokalame le nā, ono le tātou teimi, valu tasi tolu whaoli maiva le numero mwhaine e walau mai, valu tasi tolu whaoli maiva, ia pole o lua fitu ono whawha lua o tasi wha, o lua fitu ono whawha lua o tasi wha, pēr mana mia se fsosoani, ua nani au nei whatau wa mātou tangata, ua le mawhai ona ngā tia, o le mawhai fo I au na mātou ngu se tu lou, mātou te tala noa mamoli mawina, le lofa siri ese o le nei atua, e ala I le maliu o Yesu Keriso. Ang le leile tua, whaaftai le whaavanoina lo teimi te whaafonga mai tāpua I mai ai, Samoa, lo watunu pele mai lava I maunga te telesio o I maunga iti, e le ngata foi leso se Samoa mantua ni Polokalame lau te talo, whaafetai tele, le uso foi mal tāpua inga, e fa malolo no futa poi mai nga tia lo tatu fata wa foi le vinga le tuang le foi le tua le sunga ya taito e tu se foi mal maftanga ne fia me se foi le tautua ia Samoa ia moli tu le lo fo le tua yo na vai nga sese ang le tua ia le nga foi le lo sunga pasta tatia kolio ia mal tua ang le tua ia mo malo fa ka wa foi ma se o pele wa mo foi no ko foi Samoa ia ayalu wa ka ko Aso tutoe, it's an honor to serve the Lord. And it's an honor to live under His grace and His grace alone. Angale leile tue me uma ngā tia lo tātou whatau wā. Tu mau alo whata mai lungo I tātou uma. Ma so se mea o iai lana whanau. Tu nātu lo sunga pasta o mai tātou taimi. Ia e wha leo se tātou talo e wha whetai ei le tua ia ma wha mai ai tātou Polokalame ma le nganga wha alo. Via le ri. Tai mo le avanoa. Praise the Lord, praise the Lord. Tan John wala malama whai ufo I tātou Polokalame. Ia mua moan whaaftaia le anga lei o le tua. Whaataunu ai fōi fuafuanga man Polokalame le yaso. Amen. Ia whaafonga fōi si o tātou watunu pero Samoa.
Ia, ai mai se fo i le lava lo le nei atunu. Amen. Ia, ma lo whaafitai mo le ava noa. Tai fo i au whionga taito mo le ava noa taua. Anga leile atua. Whaamunuia fo i tiute ma whaiwa. Ngā ruenga. Whapena ona tofi ai lau sunga. Ia wa lava le tautua ma le au nanga. O lo ngā rue ai. Ia ore nei taimi. Ia ole antatu whai u se tatalo. Amen. O mātou whaafitai ia lo anga le leiro mātou watua. Amen. Whaafitai tele. Hallelujah. Olo walo whatu noa o mwhai e o na whatau nu ule nei Paul Kalame. E ui lava no mātou tari tonu e vāvala lata le aso ma le aso. Ai mātou te tari tonu le ali ie. E iai lava le ali i o le lalolangi e whaalawe. Ai whaafitai tele lo wanga le rei maro walofa ua mawhai o na whatau nu ma le manuia. Le fia ma le ori o mātou loto. Wa tufa ma whaasoa. Lau whanau po au auna le nei afi. E ala i da wafionga pa ia. Toe ti mata leo penga. Toe fangu ma toe fotua iso mātou tai au fau. Ia au wale whaapupula pea ma whaamala malama pea. Ole afionga pa ia o oiro mātou watua. E ala ia Yesu Keriso i lunga le sa tauro manu malo. Whawhitai ta ma. Vi ia lava oi fo i vi inga o le whamanu ma le whaanitanga. Ia te oi lava o mātou watua. E o me uma. Mātou wala au. Ia whapena no mātou tu uane nei pō ta ape i mātou. Ia whapena no whaalau ala o nei pō. Tau no ia inga whaamuri. Ia vi ia oi tama whamuni. Fo i lau au auna ni lo tiutere nei pō. Ia ona whaiwa alo whirima le ali ia whamunuia ia ante ia. Fo i le taleni. Le mafau fausiri lale anganga. Ia au alawa le whaafoina o whaamoe le ali. Ia ono mātou wala au tātou ma oi. Nā tia lo mātou whatau waa. Amen. Na loi folo sa tauro manu malo. Thank you, Lord. Ona o Yesu o mātou ore ma wala au matuai. E manu malo lava le upumoni mai ante oi. Ona o suafa Yesu. Amen. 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 Se wailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi maoe na e foa I mai na e faia mea uma o nei unga ia vilia roe e whaababau o se vivia se oi awana e whaia Sia
te vivi ia te oe awana e whai au e matautia e o fotele ai. Si po Maria Assembly of God i New Zealand, pa mai atu wai, tātou proklame manu le o pumoni, mori fōi pa manu man pa aptai, e le sunga a pasta titi salpea, pari tua a tania ia pa pepo i le asiasi mai Samoa ia pasta kodio, tatia kodio man pari tua, o e swing o Nepal proklame, e o maputa po iai, mori pa manu man pa aptai, titi salpea ya pe por tu ya tania ya le sunga pe au ya o rio tatia ko rio mo tu ya mano pa tai mano pane pe nei por clame man mano le pomoni na po stai mi to po ya po lo ya pa pe na la mo na ya o lo po le li ya to mo dam no na po ya so ya ma le po to e anga i mai pa to nei por clame mo ria po ya tu lungo ana ia au lofa le li tau nui mauta malawa i leanga leo tai, muni hoi mano longa le po. Tei tole mai leo ua fitu mula bidu te te ale tu la sultasi, patala patu ia Maria Nicolau, mula ainga paaptai, se lina se osi, ia mula ngani, ma nora paaptai, mi kaio tu ai, ia mula ainga, ma nora paaptai, Billy Mau Asia, mula ainga, ia lopa atu, ma lola wale mapta mai e a sila em so sengi na mori i malainga ya ma lola wale mapta mai e le poi po a sia to tua pai o malainga lo eva mai melpone lo patu a lola wa pa tai mapta mai na tai lea o ai foi a le soa pailate ya ma lola wa pa tai mapta mai Naomi Fafua, pela foi a te vita viki, e au kuso, Yosua, e a marora paaptai a milia pa mona, e a malamu orintone, mai lato umala maputa, mai lungo le apia polinga, mai lungo le YouTube channel, e a lofa tene atu, la va foi a kilani marutu tua oi o atu no ma, pela pingalu pa ia le tua, ma lor pa salo, ya e ola va se o pito titi tu asin sina i lauta po inga pa te tele lava na yo tamana yo tina nia le li mo pe so i po trui wa tiu te wana a wai le li lo pa tele atu i la to le ato to le manosi so se motanga se ngase i moto malawa ya pa mano longa le li mana tu pe o to le talo ya to nei ma tu no mau ni se o aingo pe ngai pa no nonga ni se pele ma tanga o motsian malanga maliu ha mai se le nganga o le ri ia inga pa no no pa dar pa ia pa tolo se na po lava Wellington ia ma rola pa tai na inga lo ma to mai ia tar tonu to runga po sta tu ale nei po ia pa te tele lava la ta po inga sa mo pa i ta po ia e maria lo fa tene atu pe lava ma puta mai ai o tu ro ma mau ia tu nei la se o pito titi ma lo tu sa le li so ta to mlia pa vetai pa te tele i lo to te lia ina lo fa ta vai mo to malawa to no lo sa per pinga venga ya la ma puta mai pa te tele la ma mlia le li ma no longo le nei po ti ta to ia o lo fo le li mo ma no longo file mo le so ta ao po il vi ngai le tua mne po inga benga pai ma sani ai maru le tunu mla singo leva yaso ya me solam tino po io le ma sina sfultasio neto sanga le utato ya novema ya mo au lo tato tua pangane le es pai pai asa ma se mau sa mora tunu pele poto to tai sen na yama ma te lama lo nganga ke siano o te manga ai ai manuia lava mano longa le neipo tai to roto le au na soipua ma ia manuia